Tere õhtust, head keelehuvilised ja tere tulemast meie keelenõuande tuppa. Tänase õhtu põhiülesanne on meil aidata teil näha seda, kuidas keelenõuandjad töötavad, mida nad teevad ja kes nad on. Ma kõigepealt tutvustan oma kõrval olevat keelenõuandjat, kes on esimese pooltunni istub telefoni juures, tema Tuuli Rehemaa. Ja minu vestlus, esimeseks vestluskaaslaseks on Tiina Leemets. Kuidas see täna õhtu välja võiks näha? Me kõigepealt ootame teie küsimusi, mida te võite esitada kas telefoni teel ja telefoni number on teile ekraanil või siis meie meilivormi kaudu ja see aadress on teil ka ekraanil. Küsi meili teel, saad tuleb valida siis välja. Aga selleks ajaks, kui te ei küsi, nii kaua me räägime juttu. Ja alustame sellest, et miks me täna üldse kokku saame. Keelenõuandel on mingis mõttes juubel 50 aastat tagasi. Eesti Keele Instituudi toogud siis Keele- ja Kirjandusinstituudi kolleegid hakkasid pidama keelenõuande päevikut ja minu käes on esimene keelenõuande sissekanne, mis on tehtud 12. augustil 1966. aastal. Selle autoriks vastajaks on Rudolf Karelson ja see küsimus oli väga aktuaalne tollal, et kuidas nimetada uut elementi, mis on nimetatud Kurtsjatovi auks. Ja vastus on siis soovitatud Kurtsjatovium. Aeg on selle keelenõuande muidugi seda keelenõuande korrigeerinud. Me tänapäeval tunneme seda Rutherfordiumi nime all. Et me tänases esimeses tunnis mõtlesime meenutada meie ajalugu ja lugeda teile ette mõned katkendid võib-olla, mida meid küsitud on. Me mõtlesime, et me valime välja 15. novembri paiku olevad keelenõuanded ja minu ülesandeks oli 60. aastate keelenõuande kaustikust leida näiteid. Ma võtan ainult paar tükki 67. aastal näiteks on küsinud siltsimes Pudivere. Kas rändab ambulatoorium apteek või liikuv ambulatoorium apteek. Ja me oleme soovitanud rändapteek. Või siis 67. aasta paiku on küsitud ka liköör ja viina tehasest, et kas sobib sõna lülida. See ei ole päris vale, aga õige on siiski lülitada. Nii et selliseid näited, aga võib-olla alustuseks natukene seda, et kui me keelenõuandjad on ka selles mõttes inimesed, et me vaidleme oma vahel ja arutame, kuidas ühte teist asja nimetada ja meil oli päris tõsine arutelu sellel teemal, et kas see üritus, mida me nüüd korraldame, on keelenõuande öö või on ta siiski ikkagi õhtu, et teatavasti praegune kellaaeg ei ole väga hiline, väljas on küll pime ja keelenõuande öö justkui kõlaks veidrana. Et siin ma palun, et kolleeg Tiina räägib võib-olla sellest ööst ja õhtust natuke lähemalt. Jah, tere õhtust tahaks ju praegu öelda kõigile. Me arutasime seda oma vahel ja mina olen tõesti ka seda meelt, et me võiksime rääkida keelenõu õhtust. See, et me räägime keelenõu ööst või keelenõuande ööst on mingis mõttes vastu tulek üldisele harjumusele ja mingi üldise moejoone järgimine. Sest kui me mõtleme, meil on väga palju üritusi, mis kannavad öö nime. Ja nendest, kui ma otsisin, mis nimetusi on, siis ainus, mis tõesti kestab öö läbi, on mängude öö. Ma saan aru, et siis videomänge mängitaksegi hilisõhtust kuni vara hommikuni. Ja no ka muinast tuled öö võib-olla teinekord üsna öösse välja jõuda. Aga peale selle on meil poodides igasugused ostuööd, mis võivad mõnikord alata juba kas või hommikul kell 10 ja kesta siis ka võib-olla natuke kauem kui tavaline tööpäev. Igaüks teab, et meil on kevadel muuseumi öö. Kui samamoodi umbes nagu meie praegu muuseumid on lahti õhtusel ajal, inimesed saavad sinna minna väljaspool tavalist tööpäeva. Ja lisaks on meil sellised festivalid nagu disainiöö ja teadlaste öö, mis kestavad ligikaudu nädal aega. Ja sinna mahub igasuguseid ettevõtmise hommikust õhtuni.
Ja hiljuti just Mardi laadal, mis asja lõppes, oli käsitööö, mille algus oli kell 6 õhtul. Nii et tegelikult on ilmselt selle taga ka näiteks inglise sõna night, mis võib tähendada nii ööd. Tema esimene sõnaraamatu vaste on öö, aga ta võib sageli tähendada ka õhtut. Ja küllab selle tõlke kaudu on see öö nimetus, mille levima hakanud. Ja me tõesti vaidlesime selle üle, aga osa kolleege siis otsustas, et tuleme üldsuse maitsele vastu, et sellele, millega inimesed on harjunud. Meil oli väike hirm, et kui me räägime keelenõuande õhtust, siis mõeldakse selle all midagi hoopis muud, võibolla mida me mille peale me ei oleks tulnud. Aga no see vaidlus jäägi meil natukene viiki, et tegelikult siis... Aga inglise mõjudest me räägime natukene hiljem praegusel tunnil ja praegu täna Tiinat. Ja palun minu esimeseks vestluskaaslaseks Tiiu Ereltti. Nagu lubatud esimeses tunnis me räägime natukene ajaloost. Ja Tiiu Ereltilt teatakse kui õigekeelsus sõnaraamatu pikaajalist peatoimetajat. Tiiult on ilmunud paljud raamatud nagu Eesti keelekorraldus, termini õpetus ja kõige müüdum raamat Eesti ortograafia. Aga seda, et Tiiu on olnud ka keelenõuandja, sellest me pole veel seni rääkinud. Ja täna seda teeme. Et kõigepealt võib-olla seda, et eks ole, et see 66. aasta kanne tegelikult oli suhteliselt juhuslik, et see just esimesel korral kaustikuse sattus sellel aastal, et ta oleks võinud toimuda ka varem, keelenõuandi ju ka varem ja kuidas see varem toimus? Ja muidugi oleks võinud varem. Kui mina instituuti jõudsin, tollal keele- ja kirjandusinstituuti 1965. aastal, siis oli keelenõu juba ammu alanud. Et siis tegelikult algas ju 47. aastal, kui instituut asutati. Ainult siis käis muidugi teist moodi, seda keelenõuannet oli vähe ja pöörduti otse tollaste autoriteetide poole. Küsiti otse Ernst Nurme käest või Magnus Kindlami käest. Ja ega nemad üles ei kirjutanud siis. Ja. Aga me hiljem siis Kristjan Toropiga mõtlesime, et hakkame kirja panema. Meile tundus, et on palju, kuigi see palju, see pole üldse võrreldav praegusega, kus on ikka tõeliselt palju. Jah, et tegelikult ju Ernst Nurm kirjutas ka 50. aastate lõpus sellest keelenõuandest ülevaate. Jah, see oli 56. aastal või kui ta kirjutas juba esimesest kümnendist ülevaate. Aga et kui palju oli sellel teada meie kolleegidest Soomes, et kas võis olla mingi taust ka selles, et me teadsime, et Soomes keelenõuane toimub või ei ole seda võimalik ütelda tagant ära? See võis olla, aga ma ei mäleta seda täpselt. Sest selle ajal kontaktid Soomega ei olnud veel nii lihtsalt. Need tihedamad kontaktid tulid jah 60. lõpus pigem. Ja siis 70. ja siis võis olla juba suur Soome mõju. Ja neil oli siis juba keelenõuannet ikka väga palju Soomes. Jah, seda isegi päris hilisajani välja, et kolmandas tunnis me räägime ka natuke naabermaade keelenõuandest ja siis neid arve on hea võrrelda. Aga kui nüüd mõelda selle, et kui palju on see keelenõuane nende aastatega muutunud, et ma võtsin huvi pärast ülevaate, mis sa olid kirjutanud 75. aastal. Kas võib öelda, et muidugi et üks selline tähis oli ka 75. aasta, kus seate sisse niisugune valvekordade graafik, kuidas jagate ära? See kindlasti oli niisugune vahepunkt, oluline vahepunkt. Et siis nagu see ülesanne muutus kindlamaks. Ja. Aga et... Aga 75 ja pärast ka ma kirjutasin jah mitu ülevaadet. Sest siis me seadsime sisse ka perfokartoteegi. Tol ajal olid niisugused imelikud asjad olemas nagu perfokartoteegid. Ja siis oli hea juba seda materjali läbi töötada. No ma loen siit algusest
ühe lõigu, et kunagi pole välja kuulutatud, et Tallinnas kuskilt keelabi saab. Ometi on keele ja kindlustus instituudis juba Tartu aegadest peal olnud traditsiooniks, et ta jäänutele ära ei öelda. Ja nii oli see aastaid sõnaraamatute sektoris. Aga siin on muidugi seda juttu, et omal ajal küsiti keelenõuga näiteks ajakirjanike liidu keele ja tõlke sektsioonist, samuti keelest ja kirjandusest ja veel mujaltki, et see on nüüd aegade jooksul nii kukkunud välja, et põhiline keelenõu allikas oleme tänapäeval meie Eesti Keele Instituudis. No muidugi alates sellest ajast, kui instituudis on lausa kuulutatud, et siit saab keelenõu. Tolle ajal oli ilma kuulutamata, siis see hajus võib-olla rohkem, aga ikkagi kõige rohkem anti keele- ja kirjandusinstituudist. Siin seda ülevaadet lugedes veel tuleb väga palju tuttavat, et väga sagedad keelenõu küsijad on kirjastused, riigiasutused ka tollal olnud 60-tel, 70-tel aastatel. Aga siis on öeldud, et erinevalt vene õigekeelsuslastest oleme täheldanud, et kirjanikud keelenõu ei vaja. Et instituudi poole pöördunud kirjanike üles lugemiseks on ühe käe sõrmedes küll ja küll. Sellist on tänapäevani paika pidanud. Ja kui nad instituudis nõu küsisid, siis murrete kohta. Murrete kohta küll. Kirjanikud vajasid vahele. Küsiti palju. Aga kirjakeelt nad on alati väga hästi tundnud. Ja siis on öeldud ka seda, et telefonijutt võib kulgeda õige mitmeti. See võib olla ühine rahumeelne arutamine ning hea keelelise lahendus otsimine, ent ka ühepoolne äge kriitika, kas üldse keelekorraldajate või vähemalt vastaja aadressil. Aga meie poolt on alati olnud viisakas ära kuulamine. Me oleme olnud nagu arstid või juristid või aidatame inimesi väljapeetult hädas. Aitame just nimelt. Seepärast, et see on ikka väga kena, kui küsitakse järelikult, tuntakse huvi, peetakse oluliseks. See on suur asi. Ja veel üks äratundmist põhjustavad koht, et või keelenõuandja ütleb, et mõlemad keelendid sobivad. Kasutagu küsija kumba tahes. Paha tihti järgneb see peal, aga kumb on siiski õigem. Et see motiiv, mida me ise kõik igapäev tajume, et see on ka olnud algusest peale. See jäänudki. Nagu ka täna on jutuks olnud see, et keelenõu küsijad ja ka vastajad on aegade jooksul olnud enam-vähem samad, ainult et ühiskond meie ümber on kiiresti muutunud. Kas seda võiks ka välja tuua, et kuidas need küsimuste laad on siiski muutunud, et kui omal ajal küsiti hästi palju niisuguseid, ütleme, keerulisi küsimusi, aga neid oli vähe siiski muidugi tänase päevaga võrreldes, siis nüüd on tulnud juurde sellised lihtsad küsimused. Et kas neid omal ajal ei küsitud või neid lihtsalt ei pandud kirja? On alati kõik kirja pandud, aga siis tollal, ütleme 70-tel või 80-tel või toimetajad tegid väga palju ära. Korrektorid tegid palju ja üleüldse ei olnud niisugust olukorda, et iga mees peab teksti kirjutama üldiseks kasutamiseks, avalikuks kasutamiseks. Nagu nüüd on. Siis ei olnud ka see võimalik, et keegi pääseb otse kirjutama nii, et kõik saavad seda lugeda. Kuidas aga võiks iseloomustada keelenõuane, kui ühte ülesannet teiste ülesannete hulgas, et kas ta võttis palju tööaega ära ja kuidas ta teiste tööülesannete kõrval välja nägi, et kas võiks öelda, et paperitesse see töö just kui väga tähtsana kirja ei saanud, aga tegelikult väga palju tööd tuli ikkagi teha. Jaa, meie aruannetesse sai kirja pärast kõike muu loetlemist sai kirja andnud keelenõu ja oli kõik aasta aruandes. Aga väga palju aega võttis see muidugi ära ja mul tuli anda nõu ikka üle 40 aasta ja selle kõrvalt või eti põhiülesanded olid ikka tööl hoopis teised. Mitu õigekeelsus sõnaraamatut ja mitu käsiraamatut ja monograafiat ja nii edasi. Ja siis olin ma seotud väga paljude oskussõnastikega, paarikümnega vähemalt olin toimetaja või
või retsensent või autor ka. Aga kõik see töö põimus oma vahel, oluline on see siin. Ja just keelenõuanne andis niisugust aktuaalset materjali kogu just. Aeg. Keelekasutuse kohta, probleemide kohta. Et selles mõttes oli see kõik väga väärtuslik ja on praegustel keelenõuandjatel ka. Seda... Aga jõuaks ainult läbi töötada, ja. Oluline on see ka. Ta ei tohi olla nii koormav, et ta matab kõik ülejäänu enda alla. Jah, kindlasti. Et see mure ongi mul alati olnud. Ja siin sinugagi oleme tihti sellest ju rääkinud. Jah, nii ta on, et ühest küljest peame ja. Avalike teenuseid pakkuma ja kõigile vastu tulema. Aga teisest küljest me peame muidugi küsima, et kuidas me seda ressurssi kulutame, kas see on kõige säästlikum viis ja muud niisugused küsimused. Et, ja praegugi peavad valmima kõik muud tööd ju kaasa. Jah, et sellest tuleb ka vist täna juttu natukese. Aga see, et meil on keelenõuane meie enda töö jaoks kasulik tagasiside, et seda on aeg kõigiti näidanud. Täiesti need artiklid, mida sa oled kirjutanud keeles ja kirjanduses, need samad 75. ja 76. aasta artiklid on ju põhiliselt just keelenõuannete põhjal kirjutatud. Ja nüüd võib-olla üks uuemaid näiteid on Maire Raadiku kirjutatud ülevaade tegusõnade kokku- ja lahkukirjutamises, mis üksi pulgi rajanes, üksi päinis rajanes ainult näidetel, mida siis on meilt küsitud. Neid oli väga palju. Nii et see teema on hästi aktuaalne. Jah, või minu Eesti ortograafia, millest on 5 trükki, ma olen seal näiteid vahetanud ka just selle järgi, mida siin küsitakse. Või kui Maire Raadik tegi oma õigekirja Spikri, niisuguse nimega, väga hea väljaande, kasutas ka just seda materjali, mis tõesti võiks kasutajaid, keelekasutajaid huvitada. Just, aga et küsijaid oli mitmesuguseid ja küsimusi oli ilmselt ka väga erinevad laadi. Et siingi on tegelikult mainimist leidnud see, et enamasti on küsimused uued, värsked ja ootamatud, aga korduvaid on ainult mõni protsent. Muidugi see nüüd natuke on muutunud, et on ja, palju korduvaid küsimusi. See on kindlasti nüüd muutunud. Aga et siin on öeldud, et juhuslikud abivajajad on ka kirjutanud kuni hümni teksti otsimiseni, pulmakõne tellimiseni või luuletuste redigeerimiseni. Kas sul on meeles mõni selline näide? Mul on ka see pulmakõne meeles, sellepärast, et siis me küll ei saanud abiks olla. Aga mis moodi me ei tunnud seda olukorda. Ei, me lihtsalt ütlesime, ei tunne olukorda. Ei tunne pruuti, ei tunne peigu ja ei saa. Ei saa hakkama. Aga kord, kui oli ühe ilusa pühendusluuletuse, nii öelda redigeerimine paluti meilt, no see oli küll huvitav teha. Ja sulgi on vist seda ette tulnud. Ja mulle meenub aastate taga küll see, kui Lääne-Viru maavanem oma luuletusi meile luges ja küsis kommentaare selle kohta. Ja. Aga et sellised toredid lõgusid iga aegelt juhtub, et siis üks näide oli vist ka, et 90. aastate keskel oli selline tormiline aeg, kus keelenõuanne oli järsku väga tähtis institutsioon. Ja ta oli ka telefoniraamatutes seal, kus on elektririkked ja gaasirikked ja muud pealkirjalt hädaabinumbrid. Ja siis oli tõesti selline periood, kus ma mäletan, ühel päeval astusid sisse 2 veinikaupmeest. Aga selle jutu me jätan praegu pooleli ja vastame keelenõu küsimusele. Eesti Keele Instituut keelenõuanne. Me teeme veebiülekannet ja teie küsimust kuulevad ka meie vaatajad. Mind huvitab, kuidas mina pean ütlema sellise külakohta nagu Jendel või Jenneda nii ja teisiti kirjutatud saksa keeles Jendel ja aastast 1732 Jenneda. Kas ma elan Jendelis või Jendelas? Tegelikult te elate Jänedal. Ja ma tahan seda öelda vanas keeles. Aha. Siis ma ütleks ikkagi Jendelis. Jendelis, jah. Ja ma lähen Jendelisse ja tulen Jendelist
ja kuu paistab Endelis, jah? Jah, nii ongi. Aga ma segan vahele ikkagi. Selge. Aga meie nimekorraldaja tahaks kommenteerida ka. Ma segan vahele, et Endel on selle koha saksakeelne nimi. Jaa, Endel on selle koha saksakeelne nimi, aga mulle tundub, et küsija teadis seda. Jaa. Pole põhjust eesti keeles saksa nime kasutada. Jaa, jaa, et nimekorraldaja kommenteeris kõrvalt, et seda pole... Sama nagu me elaksime Finlandi. Pole põhjust seda eestikeelses tekstis kasutada, et mõelge kaaluge veel seda, kas te ikka elate Endelis, võib-olla elate ikka jänedal. Aga kui mul tuleb vastu võtta külalised ja ma tahaksin neid üllatada selle iid... Selle teadmisega, jah? Ja oma teadmise. No siis... Siin ma küsin, kuidas ma pean ütlema. Siis sobib Endel küll. Endel küll, jah. Mm-hmm. Aga... Endel, jah. Ma tänan teid. Jätetud. Aga tulles nüüd selle veinikaupmehe tulda tagasi, siis et kaks noort kaupmeest lootsid täiesti hingest, et neilt õnnestub saada meilt selline kiri, mis vabastanud aktsiisi maksust. Ja kokku küsimus on ainult sõnastuses. Aga kahjuks me pidime tunnistama, et meie võimed selle ülesande täitmiseks ei olnud piisavalt. Ja siis võiks meenutada veel, 90. aastat olid muidugi keelenõuete tippaastad ka mahu mõttes, et sellel ajal või 2000. aastat alguses tegelikult oli see tippaeg, kus meil oli päevast Eesti 50 ja 60 kõnet. Et sa mäletad neid aegu ka, et siis oli päris võimatu mingeid muid töid samal päeval keelenõuete kõrvalt teha. Ja kindlasti. Ja küsijad ka kurtsid, et nad ei saa kuidagi ühendust, et telefon on teil kogu aeg kinni. Siis ei olnud veel meile ja sellepärast oli telefon üle koormatud. Aga 90. aastatel tuli üks huvitav nähtus meie ellu, nimelt hakati keelel teemal vaidlema ja see kajastus ka mingil määral meie keelenõuandes, et kõigepealt muidugi, kui midagi ajalehtedes ilmus, mille kohta inimesed arvasid, et nii ei ole ilus ütelda, siis on midagi meil ütlesid, aga tekkisid ka vaidlused keele teemal ja siis jõudsid keele küsimused ka kohtusse. Et sa oled kirjutanud ühe toreda ülevaate selle kohta, millised on keele eksperti vaevad ja selle artikli nimi on elu, miks meid vaevad. See on siis ülevaade sellest, kuidas keele ekspert ja keele nõuandja tegutseb siis kohtus keeleekspertina ja millised küsimused talle esitavad advokaadid ja kuidas see kõik välja näeb ja kui palju see võtab tegelikult aega. Ja mis hinnangu ekspert annab, kas on kellegi au ja väärikust riivatud või ei ole mingi sõnaga. Ja see on hästi põhjalik ülevaade, mida ma soovitan ka üle lugeda, sest see tegelikult ütleb väga palju ka seda, selle ajakohta. Siin on ka selline, mille ma võiksin ette lugeda. Ära küsi hea lugeja, mis kõigis neist protsessidest on saanud. Vähesed on lõpule jõudnud enamiku asjade kallal, õiguse mõistmine veel kestab. Oleme oma töö teinud, küll kohus nüüd töö üles leiab ja õiguse ajagab. Ja siis oli ka öeldud, et siinne jutt oli ühtlasi pisikeseks osaks pikast vastusest ühe keeleteadlase hiljutisele küsimusele, millal ja kus üldse eesti keelekorraldus ärkab. Keelekorraldusel pole mahti hingusele minna, isegi mitte tukastada. Tema häält on kuulda mitmeski kohas, sealulgas kohtukojas, kuid kas kõige õigemates kohtades. Nii et see aeg röövis meilt päris palju väärtuslikku see aega. Jah, see oli tõesti ilma asjata aja raiskamine meie poolt kõik. Aga keelenõu on jätkus sellest hoolimata ja nüüd tegelikult tundub, et need keeleekspertiise enam meilt palju ei küsita. Ehk siis need kohtuvaidlused keeleteemadel on vähemasti meie seisukohalt lõppenud rahumeelselt ja ilma meid sellesse segamata. No see on hea siis. Aga kas võiks küsida, mida sa praegusest keele kasutusest, kui palju sa vaatad seda või märkad seda, mis sind häirib või millega võiks keelekorraldaja tegelda? Ei, ma panen keelekasutust praegust ikka väga hoolega tähele. Seda ei maksa niimoodi võtta, et kuulan ja otsin vigu või loen ja otsin vigu üldse mitte. Ma lihtsalt jälgin, mis toimub, mis tuleb huvitavat. Ja vahel häirib üks asi, vahel teine ja
nii ta on. Hiidlasena heidib siin ühe nime käännamine. Võt praegu küll, jah. Et ma olen nii isa kui ka ema poolt hiidlane. Ja nüüd tuleb laev Leiger. Leiger ja Tiiu. Ja hakkavad sõitma Hiiuma vahet. Aga seda Leigrit käänatakse millegi pärast Leigeri. Ja mul hiidlasena on nii imelik see. Et on ka üks raamat olemas, isegi Hiiu Leiger või isegi kaks. Ja ei ole keegi selle peale tulnud, et see oleks siis Leigeri lood. Vaid ikka Leigri. Vastame nüüd keelenu küsimusele. Ja. Eesti Keele Instituut keelenõuanne. Me teeme veebi ülekannet ja teie küsimust kuulevad ka meie vaatajad. Tervist. Vaadake, Soome nimesid käännatakse ju näiteks Penttinen Penttise. Jaa. Ka miks me eesti keeles käänname Penttinen Penttineni? Sellepärast, et see on selline kokkulepe, et Soome nimesid võib käänata eesti keeles ka mitte tingimata Soome päraselt, vaid ka nii-öelda eesti päraselt. Aga võiksime käänata ka Soome päraselt, eks? Jaa, mõlemad on õiged. Mõlemad variantid on eesti keeles. Selge. Palun. Kena. Kas me mööda minna seda teemat võime äkki kommenteerida, et Soome nimede üle on ka ju vaieldud, et üldse eesti nimed üle vaieldus ka loomulikult. Aga... Jaa, muidugi. Aga et see, et me kaht moodi neid luome käänata, see on põhimõtteliselt ainu võimalik. Et... Seal on küll see küsimus, et need vuoliigi ja need sellised ebahariliku ehitusega Soome sõnad, kuidas me neid käänama, aga niisugused segatüübid on kujunenud. No on tõepoolest, jah. Nii et, keeled on ikka nii lähedased ja siin on see vist paratamatu, et mõlemad moodi. Sama küsimus on tegelikult soomlastel eesti nimede käänamise kohta, et kas Georg Otsin või Georg Otsan, et selle üle vaidlesid ka päris pikalt ja nad leidsid lõpuks siiski, et peaks käänama, nagu oleks nad võõrnimed, ehk siis unustama, aga nad lubavad käänata ka selle teadmisega, mis eesti sõnade põhjal tulevad neile. Aga üldreegel on neil iidüvelistena sellised, aga no, kes oskab ja teab, kuidas eesti keeles see tüve vokaal on, saab kasutada niimoodi ka. Tegelikult sama põhimõtte tuleb välja. Mis lubasin küll mitte küsida, aga küsisin ka. Et kas ilma keele nõuand, et oleks teistsugune elu meil? Ja ma ähvardasin, et ma vastan, et loomulikult pole keele nõuand, et vaja. Muidugi ma vastan seda. Sest ma olen kogu aeg ikka seda pooldanud, et kasutatagu sõnaraamatuid, käsiraamatuid. Nüüd saab ju kõike arvutist vaadata, internetist vaadata. Ja mis siis ikka? Nõu küsida, aga vahel on, ei sellest ma saan aru, et vahel on küsijal vaja nõu pidada. On mingi raske küsimus, muud moodi vaja väljendada midagi või päris uut mõistet väljendada ja küsijal on midagi mõeldud, ta tahab arutada, kas see sobib või mitte. Siis on küll tarvis keele nõuanne. Ühesõnaga, sa tahaksid rohkem arukaid küsimusi. Mitte ja, niisuguseid ja, lihtsaid ja. Küsimusi, mida iga inimene võiks sõnaraamatust või võrgu tahaks, lehelt ja. Ise ja, välja uurida. Aga vahel on ikkagi selline olukord, et inimene ei saa aru sellest, mis ta sealt loeb ja siis ta tahab üle küsida. Ja no, meil oma vastu ka ja öelda, et selles mõttes ta on kaks tagasiside võimalus. Aga tõepoolest, et kui nüüd neid küsimusi kuidagi lahterdada, siis päris palju on sellised küsimusi, mida saaks lihtsalt vältida. Aga me ei saa seda ilmselt eeldada, et kõigis olukordes inimestel need võimalused peavad puuduma. Et... Ja natuke üldistamisvõimet võiks olla ka rohkem. Et kui keegi vaatab kuskilt reeglistikust küll, et näe vaarikamoos käib kokku, aga ta eelistab ja küsib, et aga kuidas siis maasikamoos kirjutatakse? Ja siis on see raske küsimus, kuidas mustasest romoos kirjutatakse. No see on juba, ei, seda ma tunnistan, et see on juba väga raske. Seda võib küll küsida juba. Seal on juba nagu teised küsimused. Ja seal tuleb see küsimus, kas mustsust romoos või mustasust romoos. See on raske. Ja millegi pärast on nii, et mustsest on kokku kirjutatud, lahku kirjutatud vabalt. Lahku. Aga mustrestas on kokku kirjutatud ja siin tuleb lihtsalt ja öelda, ongi, et need erialade traditsioonid. Ongi raske koht, jah. Et seda tegelikult
inimesed võib-olla ei oska märgata kohe ja siis kõik ühe malli alla tajutada. Siit võib tulla botaanika ja zooloogia oskuskeele erinevus võib sisse tulla ja siis läheb raskeks. Nii et selleks on vaja keelenõuanne. Aga kui ma veel siin tohin tülitada, et kui tõsine on see küsimus, et me erialade pruugid erinevad üldkeelsest pruugist, et meil on neid näiteid päris palju, et just põhilist ortograafia teemal, et kas me peaksime püüdma tunnistada neid ortograafilisi erandeid või peame lihtsalt läbi rääkima need eriala inimestega, et nad oma kombeid muudaksid? No kui need on väikesed erandid, aga on erialasid, kus tahetakse olla lausa eesti keele sellest üldisest õigekirjasüsteemist üle, et seal peaks ikka kokkuleppele jõudma. Uh-huh. Et on võimalik neilgi püsida süsteemi piires. Just. Kõigil kergem. Ka meil keelenõuendatena on kergem, sest et me muidu peame seletama kogu aeg kahte võimalust. Ja nagu tõesti on seda tähele panna, et inimesed ei taha seda omaks võtta, et on kaks võimalust, et ikka nende jaoks on üks tavaline ainuõige. Aga jah. Laseme sulle siia nüüd Harku kõrvale. Jah, aga nüüd ma täna Tiiut sisuka ja pika vestluse eest. Me hea meelega rääkisime veel pikalt, aga meil ka valeb edasi ja nüüd no täna on siin huvitavate küsimuste eest. Nüüd ootame siia keelenõuendama Argo Mundi. Ja vestluskaaslasena palun siia Taima Kiisbergi. Tere, Peeter ja teised. Taima Kiisbergi ütleb, et siis vahele on praegu Justiitsministeeriumis sisuliselt keeletoimetaja. Aga sa oled töötanud tükk aega keele- ja kirjandusinstituudis ja oled andnud ka muudel kas keelenõu. Kas sul on mingid mälestusi selle keelenõuande ka seoses, et kuidas see algas ja palju seda keelenõu omal ajal anti? Jah, ega seda nii hästi enam ei mäletagi, sest mul tuleb ainult meelde, et 68, aga tulin mina instituuti, siis oli Tiiul ja Kristjanil oli juba keelenõuande arhiveerimine alanud ja päris esimesel sügisel mul tuleb meelde, et mindigades keelenõuandma veel ei lubatud, aga järgmisel sügisel ma kindlasti juba andsin keelenõu. Ja siis on meeles, kuidas Kristjan torub väga usinalt mõnitses alati, et kui on keelenõu antud, siis see tuleb ka kirja panna. Mitte lihtsalt nii sama, et sa räägid kellegagi juttu ära ja siis on kõik. Aga mõnikord me hiilisime sellest ka mööda, sest tundus, et no, see nõu ei olnud vist kõige pädevam, et oleks pidanud veel midagi rääkima. Aga kui Kristjan seda teadis, siis ta ütles, et ikkagi tuleb kirja panna. No, mis küsimused olid tavaliselt ikka nii, et helistati näiteks majandusministeeriumis olid tuttavad, küsisid seal, kui niisugune lihtne küsimus oli nagu kompleksne, kuidas selle omastavas käendes, miks seal kaks essi on, siis oli muidugi värskelt gradueeritud plikalene seda väga, väga mõnus rääkida kohe. Ja, aga neid küsimusi küsitakse aga praegu tegelikult just selle kompleksse. See on korduv ajast aega küsimus. Siis on ikkagi niivis, et mingid asjad jäävad aru saamatuks inimestele, kuigi nüüd on neid võimalusi, et no, tõesti, et õss lahti ainult ja leiad kohe, et kuidas see käendub, et sel ajal ei olnud seda võimalust. Aga ma mäletan ka, et näiteks kirjastusest kursuse kaaslane oli Eesti raamatustööl, tema helistab niisugune lihtne nimi nagu Hans, kuidas seda käänata nüüd, kuidas osastavas käendes on, kuidas sa ütled Hansu. Ja muide see ei olegi, Lõuna-Eestis öeldakse küll Hansu. Mm-hmm. Aga kirjapildis kahte essi ikkagi ei ole harjunud küll nägema ja et seal on ühe essiga. Aga vahel tehti ka nalja vist kell? Vahel tehti nalja ja päris tore. Minul tuleb meelde see, et see võib-olla tuligi 69. aasta sügisel. Telefon heliseb ja mina tõstan toru ja küsitakse kohe,
Kuidas nüüd me lasteaiast helistame? Kuidas te nimetate seda, kui meil on nüüd looma pere on seal ja on väikesed loomad ja on siis need isad ja emad ja kuidas neid nimetatakse? No, mina olen ikka kindlalt ikka isas loom ja emas loom ja no aga kas nüüd ikka väikestele lastele peab niivisi rääkima? Ma olen, jah, aga nii on ikkagi õige. Natuke väga hiljem sain ma siis aru, et see, kes seal rääkis, et tema lasteaias küsib, et see ei olnud keegi muu kui Kristjan Torop. Ja siis ta ikkagi pärast ütles, et kuule, et ikka peab arvestama konteksti ka, et ei ole päris niivisi, et muud kui aga rajud ühte asja. See sai nüüd üsna ruttu selgeks muidugi. Ja mis oli muidugi nendel aastatel väga kena, ma mäletan, et noh, näiteks Henno Meriste käis Reinkulli juures kogu aeg rääkimas, vestlemas, siis oli Henn Saari, kes tuli. See tuleb meelde, kuidas Henn Saari otsis, Kalev oli hakanud tegema uut marmelaadi toodet ja siis oli sellele nime tarvis ja siis käis Saari ja siis meie käest ja siis ta oli välja mõelnud sellise nime nagu Marmel. Ja see on tuttav ette. Vastame nüüd keelenõu tuleb. Eesti Keele Instituut keelenõuanne. Me teeme veebi ülekannete teie küsimus kuulevad ka meie vaatajad. Tere! Tere! Isiku nimede kohta juba küsiti. Mina küsiksin Soome kohanimede kohta. Nimelt välis- ja sisekoha käännete kasutamist. On niisugused kohanimesid, mis langevad mõlemas kõrs ühte. On Helsingissä ja Helsingis ja Turussa ja Turus. Ja on Luumäellä ja Luumäel. Aga näiteks Tampereella soome keeles ja eesti keeles anna Tamperes. Samuti Rovaniemellä ja Rovaniemes. Et kas on mingit reeglit olemas, kuidas neid kasutetaan? Ja siin kahe efekt võiks, et aga... Aga ta vastust saab juba öelda. Noh, kus sa seda kommenteerid siis? No, Soome kohanimesid me ilmselt kääname ikkagi nagu nad oleks võõrkohanime põhiregi järgi. Tamperes on siis tavaliselt see linna... Et me ei jälgi seda, mis on Soome enda tava. Et kui Luumägi küll võiks käänduda Luumäel, aga noh, võib ka öelda Luumägis, et siis Tampere nime puhul me seda ei saa rakendada. Et üldiselt ikkagi jätame nad nii nagu oleks nad suvalised võõrkoha nimed. Et meil nime korraldaja siin ütleb, et üldiselt me jätame need Soome nimed nii nagu need oleksid võõrkoha nimed, et mitte ei järgi seda Soome ees kui otse kohe. Palun. See oli kuidagi tuttav hääl. Kindlasti kolleegid proovivad. Mõnedki keelenõu hääled on tegelikult tuttavad ja selles mõttes võib ka see olla ära tundmisrõõmu valmistav, et hääle järgi võib ka inimesed. Nad usaldavad järelikult keelenõu. Aga nüüd sa oled juba päris pikka aega olnud Justiitsministeeriumis ja puutud ikka keelenõuandega kokku, et sa suhtled küll otse vist keelekorraldajatega meil. Keelekorraldajatega? Jah, ma isegi vaatasin järele oma keelenõuandeid, et mis ma olen üles märkinud, et ma olen ikkagi meiliteel ka päris palju küsinud. Küll e-posti kohta ja babybeefi kohta on olnud ja sertifitseeritud audiitor, mis on hoopis kutseline audiitor ja väga palju asju on ma keelenõuandest abiks saanud. Ja peab küll ütlema, et keelenõu väga peetakse väga autoriteetseks ikkagi, et kes on keelenõust küsinud, siis nii see peab olema. Aga ise oma keskis me oleme teise keeletoimetajaga Mari Koigiga oleme arutanud niisugust asja, kui palju me võiksime kasutada selliseid liitsõnu, näiteks et keeletoimetamine on meil ja siis sujuvalt räägime ka, et
ta keele toimetab, mitte tee keele toimetamist, see, vaid ta keele toimetab. Eesti keeleteadlastele ei meeldi. See Eesti keeleteadlastele ei meeldi. Sest keeles on isegi näiteks, et Peeter isa puhkab. Jah. See on täiesti olemas. Naljakas ta tundub. Naljakas tundub küll, jah. Ja. Aga ta keeles on eluõiguse saanud kuidagi ja teda kasutatakse mitte vist väga palju küll, aga ta natuke annab sellist erilist varjut keelele. Ta jääb ikka kõnekeelseks. Ja kõrvu vähemasti. Kõrva jääb ja teda päris. Aga teda muidugi üsna ebamugav on kasutada siis. Et, no hea küll, ta on isa puhkusel, see on lihtne öelda. Aga ta isa puhkab on natuke aga kõrvusik. Ta teeb keele toimetamist. Seda kindlasti. See kuigi see jälle ei ole keelest hea. See ei ole keelest hea. Harimus. Aga mul on see küsimus, mida ma arvan, et vaataja tahaks ikkagi ka teada, et kui jutt on keele toimetamisest justiitsministeeriumis, et kui palju on keele toimetajal sõnaõigust? Sõnaõigust on ja ei ole. Siis, see ongi niisugune. On ilmselt erinevaid faase on ja meie kätte jõuavad eelnõud küllaltki juba lõppjärgus valmiskujul. No näiteks üks sõna, millega me oleme hirmsasti edasi, see on juba nüüd ikka läbi aastate, võibolla 10 aastat, on teenus, mis on sotsiaalhoolekande, siis tuleb sotsiaalhoolekande seaduses on uus seadus tehtud ja ikkagi on meil kõik niivis, et laps saadetakse teenusele ja siis kui me ütleme, et teenusele ei sobi, siis otsitakse meie mingi varasem nõuanne üles ja siis on selle teenust saama, kuigi seal on mõnikord, ütleme tõesti, et mõnikord nad on selle teenusega niivõrd juba selle sisse harjunud, et nad ei saa sellest lahti. See, et, aga, et lapse võiks saata lihtsalt asendus kodusse või laste asutusse, et seal ei ole üldse teenust vaja. Mitte lasteaia teenusele, vaid lastekodu teenusele. Ikkagi teenust saama, siis on nad nõus panema. No see on täitsa niisugune asi, mis pane ajab nõudma kohe. Teine asi on, mis kurvaks teeb, on näiteks hiljaaegu oli meil haridusseadus ja meil on nüüd olemas korralik Tiiu Ereltti toimetatud haridussõnastik, hariduse ja kasvatuse sõnaraamat ja eelnõust loeme välja, et õppeliigid on formaalõppe, informaalõppe ja informaalne õppe ja siis on mitteformaalne õppe. Ja kui ma siis nüüd mõtlen, mis asi on mitteformaalne õppe ja mis on informaalne õppe, ma käin kõik raamatud läbi. Seal ei ole absoluutselt mitte mingit selgust ei ole. Ja siis teen lahti selle Tiiu Ereltti raamatu, seal on ilusti kogemusõppe ja vabaõppe, kogemusõppe ja kooliõppe, kõik on olemas. Nii et see teeb kurvaks, et ei arvestata siis seda, mida tõeliselt oma ala asjatundjad on ikkagi materjali läbi töötanud ja korralikult kirja pannud, et seda võiks siis arvestada. Kompetentsi ja pädevusega ma nagu nii juba andsin. Sellega on see raske. Täiesti, et ei saanudki kokkuleppele. Aga sellega on tõsinud, kui siis natukene mööndusid lisanud juurde, et kompetents ja kompetentsus enam sünonimiks muutunud, kuigi mitte täielikult ühtepidi, on ja teistpidi ei ole. Aga et ma saan aru, et sekkuda saab rohkem selles faasis, kus alles seaduseelnõu tehakse ja siis te saate põhjalike märkusi teha ja me saame siis ja tihti peale on neid ministeeriume, kes väga usinalt meie märkusi ka arvestavad ka, et neid on küll, kas või vaatad majandusministeeriumis, et neil ei olegi päris põhikohaga keeletoimetajad, aga nad on meie märkustest alati väga kenasti aru saanud ja nagu ei heida seda ette, aga mõned asjad lähevad küll ise vooluteed paraku. Aga siis võiks sinutki küsida seda, et kui keelenõuannet ei oleks, et mis siis teisilti võiks olla, et millest meil ma jääb? Ma arvan, et sellisel kujul keelenõuanne nagu praegu on, et ma lähen keelenõuande küljele ja saan sealt
väga palju neid allikaid kätte, sest ma ise kasutan tõesti hästi palju neid. Ja need inimesed, et üks koht, et kust otsida ja vaadata, võiks küll ikkagi olla. Aga muidugi sellel suulisel, et inimene saab kohe teada, mis ta tahab, et ta ei vaja või see raamatud lahti võibolla teema. Aga niisugune üks koht ikkagi, kust vaadata, et oleks päris hea. Ja. See praegu on küll neid allikaid, seal tõesti tuleb nii palju, et isegi ma olen mitmete keele toimetajate käest kuulnud, et nad saavad kõik oma küsimustel vastuse sealt, kui nad ainult sealt natukene otsivad. Ja see on päris huvitav, veidikene otsida osaltöödes. See on natukene selline harib ise ennast silmaringi saad laiendada. Aga suur tänu sulle, Taima, ja palju edu sul töös. Aitäh! Ja me peame ikka sidet. Ja meil peame on... sidet. Ja meie ilma teie, et ta ei saa. Ei teeta, kui ei saa. Aitäh! Aitäh! Ja nüüd on meil natukene aega. Me võiksime tegelikult nüüd lõpetada selle mälestuste rubriigi ja minna meie esimese niisuguse sisuteema juurde, ehk see rääkida inglise mõjutest keelele. Ma ootan nüüd meie uut vestluskaaslast, kelleks on uuesti Tiina. Kas ta on läheduses või ei ole? Kas on meile vahepeal keelenu meili baasi tulnud mõni küsimus, mida keegi kommenteerib? Praegu ühe tulnud. Aga nüüd heliseb telefon ja siis vastame igal keelenu küsimusele. Eesti Finansituud keelenõu on, me teeme veebi ülekannete teie küsimus kuulevad ka meie vaatajad. Mure on selline, et heli on seal kehva, üldse ei kuule. Märkus arvesse võetud. Ja võtame seda märkust arvesse, jah. Aitäh. Nii. Kas me peame siis rääkima kõvemini tõenäoliselt? Üritame kõvemini rääkida. Juhatame sisse selle teema, et meil on keelenõuandes viimasel ajal hästi palju tegemist just tõlkega ja küsimustega sellest, kuidas ühte teist asja inglise keeles eesti keelde tõlkida. Ja vahel ka muudel juhtudel tuleb see välja nii, et küsitakse mõnda võõrsõna, mida eesti keeles just kui enam ei ole, varem ei ole olnud, aga mis on inglise keeles olemas olnud. Ja mul on tegelikult keelenõu andmisel sageli just inglise sõnaraamat olnud abiks. Ehk siis, mis moodi see inglise mõju meil nüüd väljendub, et sellest ma saan aru Tiina räägib. Ja ma usun, et igaüks on isegi pannud tähele selliseid puhtaid laene inglise keelest nagu okei või arvuti sõnavaras on seda ju väga palju, kas või server või kursor või veeb või siis muusikastiilid, rap või rock või mõni lugu võib olla hit. Need tuneb igaüks ära, et need on inglise laenud ja nende puhul võib olla küsimus ainult selles, kuidas neid kirjutada. Aga ma tahaksin tegelikult juhtida tähelepanu sellele, mida meilt võib olla ei küsitagi. Et kas või see, kui me siin peame praegu keelenõu ööd, ka see on mingis mõttes inglise keel, mida mõjutanud, nagu ma enne juba rääkisin. Või kui ma näiteks kirjutaksin meili, kui ma kirjutaksin Tere Peeter, panen sinna järele koma ja siis alustan uuelt reaalt oma juttu, siis ka sellisel juhul mind mõjutab inglise keel. No ma ise küll niimoodi ei tee, aga ma saan väga palju selliseid meile, me kõik saame neid. Et igas keeles on oma ka ortograafia tavad, kuhu panna kirjavahemärke, milliseid kirjavahemärke panna. Või kui ma tahan kedagi tänada ja ma ütlen tale tänud, mida juba päris palju meist ütlevad, siis ka see on tegelikult inglise keeles on thanks
eesti keeles varem sellist mitmust siin ei olnud. Me ütlesime kas suur tänu või aitäh. Aga see tänud on hästi levinud sõnake. Nüüd võiks lausa statistikat teha, et kui paljud keelenõu küsijad meil ütlevad tänu. Jah, ikka öeldakse küll. Minu meelest ütleme juba kolmandik, ma võin peast öelda. Et ega me seda muidugi nüüd nii pahaks ei pane, aga sellele tahaks tähelepanu juhtida, et kuidas inglise keel võib mind mõjutada nii, et ma võib-olla ise arugi ei saa. Või kui meil käib vaidlus rahvusliku lennufirma saatuse üle, kui me jääksime korraks mõtlema, noh just kui oleks puhas eesti keel, aga mis on ühes lennufirmas rahvuslikku, pigem on lennufirma ikkagi seotud riigiga. Kui riigil on oma lennufirma, siis on see mingis mõttes riigi au ja uhkus. Nii et Estonian Air oli ikkagi ka Eesti lennufirma või Eesti riigi või Eesti oma lennufirma. Rahvuslikku ei olnud temas suuremat midagi. Aga mida meilt küsitakse keelenõuandest inglise sõnade kohta? Uvitaval kombel korduv küsimus on see, et küsitakse, kuidas kirjutada disc golf. Ja küsitakse just nimelt seda inglise sõna, et kas ta käib kokku, lahku, sidekriipsuga. Keelenõuandja vastab siis alati, et kuna me oleme Eesti keele instituut, siis me anname nõu tegelikult eesti keele kohta, aga see küsimus puudutab inglise keelt. Et eesti keeles me soovitame kasutada tõlget, kas siis taldriku golf või ketta golf. Ketta golf on inimestele isegi mingil määral meeldinud. Taldriku golf on võib-olla tundud harjumatu. Et mis nagu söödaks selle peale? Jah, kuigi kui rannas loobitakse seda lendavat taldrikut, siis minu mõelest seal ta ei häiri kedagi. Ja palju on küsitud ka meili ehk elektronposti kohta. Sellest on tegelikult käibel igasuguseid variante, et on ta siis meil või e-mail või... Ja vastus, nagu selle võib leida ka sõnaraamatutest, on see, et me võime kasutada loenu meil, kirjutamegi M-E-I-L, või võime rääkida siis ka e-postist ehk elektronpostist. Kas selle sõnaga on äkki juhtunud niisugune natukene võib-olla järele mõtlemata lugu, et see meil on eesti keeles kuidagi kahemõtteline, et saatke meile meile. Ja siis ma jäin nüüd kunagi mõtlema, et kas kui oleks olnud ta mail, et siis ta oleks natukene paremini. No jah, kuigi ka see on, et näiteks meie mail, mail ehk maatel, ka siin tekib. Meie mail, mail ei saadeta võibolla, aga saatke meile meile, see kõlaks just kui natukene kentsakalt. Jah, võimalik, aga alati võib rääkida ka elektronpostist, elektronkirjast. E-kirjast. Ja see on selline huvitav fenomen, et meil on paar sõna veel, on näiteks see muusikastiil rock, mida vahel ei juleta hästi niimoodi kahe kaaga kirjutada, sest ta meenutab ühte ammust eestikeelset sõna rock-rocka. Ja ka voki, no see on nüüd küll inglise keele kaudu meile tulnud, kui me eksis siis hiina keelest see vokiroad, vokkimine, vokpann. Et ka seda, no tegelikult nüüd on ta juba üsnagi vokkimine koganenud. Meil jah see vokkimine just nimelt kahe kaaga, et mitte tingimata kaksis vee ja ühe kaaga. Aga siin ilmselt mõjutab ka see sama, et on olemas ketrus riist nimega kokk ja mõnel inimesel siis tekib see seos, et just kui peljatakse kasutada. Ja üks iljutine keelenõu küsimus oli näiteks jällegi näiliselt puhtalt eesti keele kokku lahku kirjutuse kohta. Küsiti, et kas kirjutada lahku valge hai või kirjutada kokku valge hai. Ja selgus siis tuleb niimoodi välja, et selle taga on see, et eesti keeles sellist hai liiki ei tunta. Küll aga on inglise keeles olemas white shark või great white shark, mis on tõlkes siis hoopis mõrtsuk hai. Nii et vahel tõesti ka näiliselt puhta eesti keele küsimuse korral tasub minna ja vaadata inglise sõnaraamatusse. Ja taime nimetega on vahel samamoodi, et see eesti keele nimetus võib küll olla juba ammu olemas, aga kui me ei ole seda taime nii väga tundnud, siis on ka see nimi, mis meile kõigepealt üldsusele tuttavaks saab, võib olla jälle ingliskpärane. Näiteks hästi paljud asjad sisaldavad meil Shia võid, mida kirjutatakse ingliskpäraselt siis S-H-E-A. Tegelikult on selle lammust ajast olemas ka eestikeelne nimetus, see on võiseemnik, aga see on oluliselt vähem tuntud. Kõik räägivad ikka Shiast või Sheast, kuidas keegi teda siis hääldada oskab. Et see võiseemnik on üsna tundmatu, kuigi ammu juba olemas botaaniline nimetus. Ja
veel üks huvitav küsimus oli, et inimene helistas ja kahtles ja küsis, et kas sobib tähistada holokausti aastapäeva. Et seda oli siis kirjutatud, et seda tähistatakse mälestustseremooniaga. Ja muidugi võib tähistama, tähendab ju millegi ära märkimist, et kui see on mingi kurb sündmus või midagi ebameeldivad, siis võib seda samuti mingil viisil, noh, tõesti näiteks holokausti aastapäeva mälestustseremooniaga tähistada. Aga ma jäin pärast mõttesse, millest selline kõhklus tekkis ja rähtavasti sellest, et inglise keeles on olemas sõna celebrate ja noh, mis on siis jällegi otse tõlkes eesti keeles tähistama, aga see enamasti seostub inimesel lihtsalt pidutsemisega või mingisuguse peo pidamisega. Ja ilmselt sealt see kõhklus siis tekkis, et kas ikka tõesti mingi kurva sündmuse puhul üldse sobib seda tähistada. Tundub natukene võõras eesti keelele. Aga kas ei ole, mul oli üks näide veel meelde, mis on millegi pärast viimasel ajal poliitikute kõnedes väga levinud, see on see sõna ekspertiis, et see on, et kiidetakse kellegi ekspertiisi, et ei kiideta tema kui eksperdi akti, mida see ekspertiis eesti keeles traditsiooniliselt tähendab, vaid kiidetakse tema asjatundist, ehk tema oskuslikust, tarkust ja nii edasi. Aga siin on jah, et ekspertiis inglise keeles tähendab ka seda, et inimene on lihtsalt ekspertiks tark, ekspertina tark. No see on jah ka üldisem tendents, neid rahvusvahelise sõna on päris kenake hulk, mis on näiliselt just kui oleks üks ja sama sõna, aga ta võib tähendada eri keeltes üsnagi erinevaid asju. Et näiteks iga üks võib mõelda, mida tema arvates tähendab sõna dekaad. Ja kui ta on selle välja mõelnud, siis ta võib minna ja vaadata näiteks, mida see tähendab õigekeelsus sõnaraamatu järgi. Ja kui seal peaks olema üllatus, siis võib teha lahti inglise-eesti sõnaraamatu ja vaadata, mida tähendab tekkeid ja mõelda sealt edasi. Et ma jätaksin meeleldi sellise mõistatuse praegu inimestele. Üks sõna, mis mulle meenub, on ka episood, et millel on. Kui me räägime krampi episoodidest, siis me ei räägi sugugi sellest, mis eesti keeles oli, et vanasti krampi hood, kui ma tegelikult mäletan. Või eepiline, mis oli vanasti oli see just kui kirjandustermin, lüüriline ja eepiline või ka lüraeepiline teine kord, aga ajalehtedest võib lugeda, et kuskil toimus näiteks eepiline avarii. Või pateetiline olukord. Jah, või pateetiline olukord, et see ei ole sugugi mitte... See mõjub inglise keelest. Et see just see rahvusvaheliste sõnade tähendus on asi, mida ka vahel ei küsitagi, aga võib-olla võiks teine kord rohkem küsida. Sellest on meie keelenõmande kogumikus kirjutanud Maire Raadik, et tundmatud võõrsamad või võõrad võõrsamad, kuidas see oli pealkirjana. Nii, et me peaaegu nüüd jõuame järgmise tundi. Meil on siin kavas niisugune ringtants teha, et iga poole tunni tagant vahetub meil keelenõmand ja juhuslikult lähen nüüd mina keelenõmandjaks järgmiseks pooleks tunniks, aga minu asemele tuleb siia vestlust juhtima teiselt poolt Arda Tiina, nii et võtame siis uued positsioonid sisse. Eelmises tunnis oli meil juttu enne kõike keelenõuande minevikust, sellest, mis on olnud. Aga tunni lõpus jõudsime juba otsaga ka oleviku ja järgmise tunni jooksul tahaksimegi rääkida sellest oma olevikust. Millega me praegu tegeleme, mis võimalused praegu keelenõu küsijal on ja Tuuli tutvustab alustuseks meie keelenõuande veebilehte. Aitäh! Ma loodan, et seda saab ka näidata otse. Meie veebilehe aadress on olnud kogu aeg kenasti vaatajatele näha. Aga nüüd vaataks seda veebilehte natukene lähemalt, sest siin on niisuguseid nurgataguseid, mida võib-olla ei olegi kõik alati märganud kasutada. Paljud inimesed kasutavad e-keelenõu, mis on ka tore asi.
Aga tegelikult, nagu siin juba Tiiu Erelt mainis, et kes tahab abi leida, see leiab meie keeleabi kodulehelt või keelenõuande kodulehelt Eesti keele abi vahendid kõik üles. Nagu näete, siin vasakus servas on lingid ja esimene loomulikult on ÕIS 2013. Kui sinna klõpsata, siis pääseb inimene ÕIS-i ja saab seal teha sõnapäringuid, igasuguseid muid päringuid. ÕIS-i uutest sõnadest räägib natukene hiljem Maire Raadik. Siis üks koht, kust otsida eesti keele reegleid, on loomulikult eesti keele käsiraamat. Ja siin üleval on samuti väike otsikastikene. Noh, tõsi ta on, et peaks teadma kas siis vastavad eesti keele terminit või siis noh, vahel võib ka otsida lihtsalt ehku peale äkki on siin mõni hea näide. No ma otsisin praegu lisandit, näete, tuleb päris palju neid lisandeid ja noh, siis reegli otsimine on võib-olla natukene juba edasi jõudnud inimestele. Aga kohanime andmebaas on selline tore koht, mida me päris tihti ise kasutame. Minul näiteks viimati oli selline küsimus, et kas õige on Eesti kohanimi Valgeranna või Valgerand. Ja ma tunnistan, et ma pidin seda vaatama minema. Ja ma käisin seda vaatamas kohanime andmebaasist ja kirjutasingi siia Valgerand. Mõtlesin, et äkki ongi selline kohanimi. Ja ei olnud. No, hea küll, panin igaks juhuks siis Valge Ranna ka. Ja selgus, et selline küla Eestis täiesti olemas, Valge Ranna. Ja samamoodi välisriikide kohanimed saab siit kätte selle põhikuju ja saab ka igasuguseid muid kujusid, et näiteks kes kahtleb, kas Peterburg või Peterburi, no vaatame, mis ta ütleb. Selle kohta natukene mõtleb, aga on siiski näha, et kui me jätame selle Kingissepsku ja Šosje siin vahele, siis Peterburi on siiski põhinimi ja kõiksugused muud nime kujud on ajaloolised või muidu variandid. Isikunime andmebaas on meie uuemaid niisuguseid baase ja see on selle poolest väga tore baas, et kõik, kellel on vaja Eesti perekonna nimesid käänata, saavad siit abi. No, võite isegi arvata, et me oleme siin päris palju pidanud sisse trükkima nimeosist Laid, aga ma täna näitan vahelduse mõttes hoopis sellist perekonna nime, Kivirähk. Ja reeglipärane käänamine on kiviräha, kivirähka, kivirähale. Niisugune see andmebaas on, et kui trükkida ka ainult nime osa, näiteks otsime nime kivi, siis saate kõik nimed, mis sisaldavad seda, et kas kivirähk, silla kivi, kivi sild ja siis ka nende käänamise. Eurokeelehooldest räägime kolmandas tunnis, aga keelehuvilistele soovitan sirvida meie keelenõuanne soovitab välja andeid. Neid on praegu küll tegelikult juba 5, aga 5 pole veel veebi jõudnud, küll ta kunagi ikka jõuab. Aga ka esimesed 4 on selles mõttes päris kasulikud, et sealt saab teinekord selliseid vastuseid, mida võib-olla käsiraamatust või ÕIS-ist lihtsalt ei saa. Näiteks mina armastan keelenõu meilidele vastates vahel lisada nende samade keelenõuane soovitav väljaannete artiklite linke. Näiteks üks mu lemmik artikleid, mille linki ma lisan koma küsimustele, on Argo Mundi ja Maire Raadiku komaga ja komata. Niimoodi näeb ta siis veebis välja.
17 lehekülge pikk, tavaliselt ma panen ikka lehekülje numbri ka juurde, et küsijal lihtsam oleks. Et kui küsitakse näiteks, et millal käib pui ette koma ja millal ei käi, siis ma viitan ja loodan, et inimene loeb ka. Aga siin on ka väga palju igasuguseid muid huvitavaid teemasid. Emakeele seltsi keeletoimkond on selles mõttes hea koht, et siin pääseb ühe klõpsuga emakeele seltsi keeletoimkonna viimaste otsusteni. Me oleme neid otsuseid muidugi kajastanud ka oma veebilehel ja vahel ka Facebooki lehel, aga kes tahab ikkagi otsust ennast lugeda, see saab ühe klõpsuga need meie keeleabi lehelt kätte ja nagu näete, siin on näiteks viimane otsus sidekriipsuga rindliit sõnade käänamise kohta, et enam ei pea ütlema, et minu laps käib lasteaias põhikoolis, vaid võib öelda ka lasteaed põhikoolis. Seletav sõnaraamat on hea abiline neile, kes otsivad sõnade tähendusi, sõnade kasutust. Seda ei tohi loomulikult segi ajada õssiga, sest et seletav sõnaraamat on kirjeldav, õss siiski on keelenormi alus. Ametniku soovitussõnastik on üks niisugune sõnaraamat või sõnastik, mis abistab neid, kellel on stiili küsimused. Et võtame siit näiteks sellise sõna nagu korrektuur. Ja kellel näiteks tekib küsimus, et kas turg teeb korrektuure või turg teeb korrektiive, see leiab siit selle kohta vastuse. Või siis kuidas kirjutatakse korrumpeerunud või korrumpteerunud. See leiab ka siit vastuse. Selle vastuse leiab muidugi ka õssist, aga ametniku soovitussõnastikus on päris paljudel sõnadel ka niisuguseid mugavaid lause näiteid, mida on hea eeskujuks võtta, kui on vaja endal midagi sõnastada. Ja päris paljudes artiklites, sõnaartiklites on ka lisalugemisviiteid, nagu siin oli praegu näha, et Sirje Mäearu artiklile viidati. Nii, aga meil on ka sellised toredad asjad nagu keelenõuanded. Me ise kutsume neid hellitavalt keelenõu nuppudeks. Esilehel on korraga kolm nuppu, aga vanemaid keelenõuandeid saab siit arhiivist lugeda. Ja kui otsida siit kõrvalt kastist, otsikastist midagi, siis võib juhtuda, et tulemus annab teile nii keelenõunuppu kui ka keelenõuvaka. Meil on nimelt olemas selline valik küsimuste ja vastuste baas, mida me kutsume keelenõuvakaks ja kust saab siis otsida samuti vastuseid oma küsimustele. See on muidugi ka selline, et teinekord võib vastuseid tulla rohkem kui vaja. Et oletame näiteks, et ma tahan teada, kuidas keelenõuvak soovitab käänata Taavi Rõivasse nime. No, seda ma muidugi võiksin nüüd otsida ka juba isikunime andmebaasist, aga ma nalja pärast otsin siit. Ja nagu näete, siin saan lisaks Taavi Rõiva või Taavi Rõivasse nime käänamisele ka teada, kuidas kirjutatakse Rõiva müüja ja kuidas, kas rahva riie ja rahva rõivas tähendavad ühte ja sama, nii et igati hariv koht, kus natukene surfata. Ja siin on ka keelenõuvak antud nii-öelda valdkonniti, saab teada, mida siit üldse otsida saab. Võõrsõnade õige kiri, eesti nimede, võõrnimede ja nii edasi ja nii edasi. Ja kui klõpsata sellele valdkonnale, siis tulevad lihtsalt kõik selle valdkonna kanded ette ja saab neid huvi pärast lugeda, kellele
meeldib niisuguseid, niisuguste asjadega tegeleda. Nii. Siis on meil veel niisugused armsad asjad nagu testid. Et kes tahab panna enda eesti keele oskust proovile, no näiteks koma kasutust, see võib lahendada meie teste. Et valite siit õige variandi ja saate lõpuks teada, mitu õiget vastust teil oli. Aga ma vist praegu ühtegi lahendama ei hakka, sest et ma tahtsin natukene veel rääkida ka sellest, et keeleabi kodulehelt leiate ka selle koha, kust küsida meili teel nõu. Et siin üleval serva peal on selline link küsi meili teel ja kui te olete jah, siis jõudnud siia sellele lehele, siis kerige palun alla ja täitke see vorm. Kirjutage nimi, kirjutage enda e-posti aadress ja palun kirjutage see õigesti, et te vastuse ilusasti kätte saaksite. Kirjutage, no jah, ta ütleb mulle vigane meili aadress, ei ole viga. Kirjutage oma küsimus, mida põhjalikumalt seda parem ja kirjutage, mitmes nädala päev on. Täna on näiteks selle nädala teine päev, sest et meil siin Eestis algab nädal esmaspäevaga. Ja see on jah selline koht, kust kaudu me siis ootame keelenõu meile. Meile tuleb päris palju kirju ka, mis on saadetud aadressil ekki@ekki.ee, aga seda aadressi loeb Eesti Keele Instituudi sekretär ja oleks siiski kena, kui te saadaksite oma küsimused otse meile. Ja kes soovib siis keelenõuandjatega natukene lähemalt tuttavaks saada, siis see võimalus on ka olemas. On nime ja nägupidi nad siin kodulehel meil kõik nimetatud ja natukene ka nende tööd kirjeldatud. Ja keda huvitavad keelekursused, eesti keele hoolde kursused, siis võiks silma peal hoida sellel linkil siin ja neid kursuseid on siin võimalik tellida ja kursuste korraldaja, aadress ja muud kontaktid on kenasti antud. Kas ma unustasin midagi ära? No minul praegu seda lehteis ei ole, nii et ma peast ei oska küll öelda, et midagi oleks vahele jäänud. Mm-hmm. Ja me oleme saanud ju ka tagasi sidet, et meie pidevamad nõuküsijad on lehega ka päris hästi kursis. Aga mõni leiab sealt enda jaoks ka midagi uut. Ma loodan ka. Aitäh, tuli Rehemaale. Aitäh. Ja katsun ja Maire Raadiku. Maire on ka õigekeelses sõnaraamatu peatoimetaja. Ja seda ei juhtu nüüd küll tihti, aga vahel ikka tuleb ka selliseid küsimusi, et helistab mõni inimene ja ütleb, et teate, ma mõtlesin päris uue sõna välja, et kuidas selle saaks nüüd sõnaraamatusse panna. Et ta esitab meile sellise tellimuse ja Maire räägib meile, kuidas nende uute sõnadega on, kust nad tulevad, kuidas nad jõuavad sõnaraamatusse. Ja on ka selliseid sõnu, mis ajapikku sõnaraamatutest ära kaovad, sest neid asju enam keegi ei mäleta, mida nad tähistavad, aga... Jah, see teema sobib hästi tänase õhtuga, sest keelenõu ja uued sõnad on hästi tihedalt seotud. Ja need küsimused, mida meid uute sõnade kohta küsitakse, neid võib jagada igat pidi, aga mina valisin täna sellised valikud, et üks küsimus, mida sageli meid küsitaks, on see, et mida uus sõna tähendab. Ja mulle need küsimused ka meeldivad, sest nii me saame ka ise uute sõnadega kurssi ennast viia. Uusi sõnu on palju ja üksinda ei jõua keegi neil kõigil silma peal hoida, aga keelenõu küsijad kannavad need uued sõnad meile nii-öelda koju kätte. Ja mida need sõnad tähendavad? Ma vaatasin läbi viimase kuu
aja jooksul kellenu küsimus, et millised uusi sõnu, milliste tähenduste kohta meid küsitud. Ja näiteks selline küsimus, et helistas üks vanem härra, oli vaadanud prillidoosi saadet ja näinud seal sellist sõna nagu hashtag ja küsis, mida see tähendab. Ilmselt siis selles saates vist ei olnud seletatud, aga teada on ju vaja ja siin oli hea, et oli anda kohe vastus. See sõna oli vastajale tuttav, inglise hashtag tähendab teemaviidet. Ta koosneb sellisest trellimärgist ja sõnast ja ühendab Twitteris sama teemakohta käivad sõnumeid. Või teine küsimus. See oli nüüd nädal või paar tagasi, küsiti, kes on frugivoor. No mida arvata? Tihti peale on ju nii, et paraku on tihti peale nii, et kui küsitakse mõne uue sõna kohta, siis tuleb võtta mitte eesti sõnaramat, vaid mõni inglise keele oma. Ja inglise keeles tõesti selline sõna olemas tähendab puuviljasööjat, loom, kes toitub puuviljadest. Ja Wikipedias on ka selle kohta artikkel, seal on juures kena orangutani pilt, nii et tema on siis ilmselt tüüpiline frugivoor. Varasemast on meil olemas sellised sõnad nagu herbivoor, karnivoor ja omnivoor, see on vastavalt taime, liha ja kõige sööjam ja nüüd on siis ka frugivoor. No ei tea, kas peab nüüd ütlema võõrsõnaga või võiks öelda siiski oma sõnaga puuviljasööja, et oma sõna on ju ikka selgem. Teine küsimus, mida ka uute sõnade kohta küsitakse, on see, et kuidas uut sõna kirjutada. Jälle üks hiljutine küsimus, kas moslemi naise näorätik panna kirja nüüd originaalipäraselt või nii nagu me hääldame. Kes on võõrsõnade leksikonist vaadanud, see on näinud, et seal on see esimene kuju, eks see nii-öelda originaalipärane kirjaviis. Aga kes natuke võrgusringi vaata, võib näha, et on ka seda mugandit. Ja võibki vastata või arvata nii, et kui sõna on juba sage, et siis võib juba kirjutada ka häälduse järgi ehk võõrsõnana. Ma ise sellele küsimusele vastasin ja mind kallutas selle mugandi poole ka see, et leidsin, et Tartu Ülikoolis on magistri tööna kaitstud üks islami sõnastik. Tundus päris põhjalik ja seal on just see nikaab antud mugandina, et võibolla see on juba paras aeg ta mugandada. Või teine huvitav küsimus, kas õige on putsad või puutsad? Kas üks suu või kaks suud, kas kirjutada nõrga või tugeva peega? Jälle inglise sõna, inglise boots ja jälle tuli asja uurides välja, et ta on Eesti jalgpalli sõnavaras käibel juba ammu. Ja väidetavalt on juba 35. aastal kirjanik Richard Janna südama jutustuses võtimehed kasutanud. Ja temal on ta olnud kujul putsad. Seda peab küll üle kontrollima, aga kui juba nii ammu see sõna on sellisel kujul olnud, siis pole enam vaja jalgratast leiutada. Ja eks ta muidugi on kõnekeele või slängi sõna. Kirjakeeles võiksime öelda jalgpalli saapad või jalgpalli jalatsid, aga kõnekeele sõnana miks mitte. Siis uute sõnade puhul tuleb sageli küsimus, et kas uus sõna on ikka parem kui vana. Ja seda küsimust keelenõuandjad alati ise ei küsi, aga see on tihti peale see info, mille annab keelenõuandja. Aga mõnikord kahtleb ka küsija ise, et oleneb jälle sõnast. Näiteks on üks küsija tahtnud teada, et kas pidada töötajate kohta toimikut või isiku kausta. Ja miks tal see kõhklus on tekkinud, on see, et nagu ta ise ütles, et see toimik on vist ikka nõukogudaja sõna. Ta küll ei öelnud, et toimik võib olla ka nagu kriminaalse taustaga sõna, aga tal oli see nõukogudaja kahtlus. Vastuseks võiks olla tolvika toimik, et see toimik on üheks kaustaks koondatud dokumentide kogum ja võib olla nii töötajal, õpilasel, kellel tahes toimik. Ja isikukaust meenutab jälle natuke inglise sõnaühendit, ei tea, kas siin on see eeskujuks olnud või mitte. Või teine näide. Küsiti sellist asja, et kas sobib öelda lõhkeained ja nende simulandid tapapolügoonil. Ja sa naerad ja ei oskagi arvata, et mis need siis nüüd on.
et oleme ju ikka teadnud, et simuleerima on teesklema, simulant on teeskleja. Ja nagu ütleb seletava sõnaraamatu näide, et sõjaajal lasti simulandid maha. Aga mis asjad on, et simulandid seal tapab olukoonil koos lõhkainetega? Kas need on siis mingid lõhkaine imitatsioonid või midagi lõhkainega samaväärset, ei tea. Ja siin jäigi vastus lahtiseks ja eks küsija peab siis kirjutalt järel uurima. Ja lõpetuseks, et kuidas need uudissõnad veel jagunevad selle järgi, et millised nad keelendina on? Oma päritolu järgi või oma struktuuri järgi? Hästi paljud uudissõnad on meil tõlkelaenud. Et me võime siin leida eeskujusid inglise, soome ja veel mõneski muus keeles. Kui me vaatame nende sõnadele peale, nad tunduvad sellised toredad normaalsed eesti liitsõnad, noh, tüvirakk või energiamärgis. Aga tegelikult nende sõnade tegemise eeskuju me oleme laenanud mõnelt teised keeled, kas inglise või soome. Ja sellised sõnu on meil uute sõnavõlgas praegu hästi palju, kus on siis eesti sõna tehtud mõne teise keele eeskujul. Enamasti siis liitsõnad. Aga on ka hääldusmugandeid. Tundub, et neid on vist natuke vähem, aga mõned on hästi tuntud nagu selfie app või droon või latte või spray. Et täpselt pole arve kokku lugenud, aga tundub, et neid tõlkelaene vist tuleb rohkem. Aga teeme ka oma peaga, oma liitsõnu või sõnaühendeid. Mitte ei tee meie siin keelenõuandjad või keelekorraldajad, vaid teeb rahvas. Teevad tõlkijad, toimetajad, need, kellel ta uut sõna on vaja mõne uue mõiste tähistamiseks. Oma liitsõna või sõna, et näiteks idufirma, rööp, lähklemine, viipekaart, viipemakse, tasku, hääling. Kõik sellised sõnad on sellised Eesti omapäraga, et neile ei ole nii väga võtta eeskuju mõnest teisest keelest. Või oma tuletis. Siin on siis nimisõna tuletisi ja tegusõna tuletisi. Olgu suvand, kehand, vaatur või skaipima, googeldama, ostlema, survestama. Ja lõpuks uudissõna võib olla ka uus tähendus. Et ei tulegi uut sõna, vaid on keeles mõni olemasolev sõna ja sellele antakse uus tähendus. No poole toobine on hakkanud tähendama poolearulist, keskjooks, mis võib olla jõel, või vanasti oli jõel, räägiti keskjooks. Nüüd võib olla keskjooks ka jalgrattal, ehk see on see vända sõlm. Peretuba, suur pere olid vanasti siis talueluga seotud, aga nüüd võib peretuba olla ka hotellis või haiglas ja suur pere on lihtsalt lasterikas pere. Ja hai võib olla ka pöörsil. Ja vahel tasub juba vaadata, kui mõnda uut sõna, näiteks sõnastikust ei leia või veel ei leia, ja siis võib ju vaadata ka keelenõuande veebilehe rubriiki Üksi uued sõnad, kus on mõned uued sõnad, mis on nii palju levinud, et nad tõenäoliselt lähevad järgmisesse Üksi trükki, eks ole? Jah, et neid saab sealt vaadata. Aga paljud need näited olid juba siin ka slaididel näha. Aga aitäh Maire Raadikule! Ja päris suure osa keelenõu küsimustest tegelikult moodustavad sõnamoodustusküsimused. Aga Sirje Määru, kes on igasuguseid sõnamoodustusasju ka uurinud, ehk ütlebki lühida, mis asi on üldse sõnamoodustus. See on selline keeletermin, võib-olla see mõnele inimesele vajab ka väikest seletust. Ja mida inimesed küsivad, mida siis keelenõuandja liigitab sõnamoodustusküsimuseks? No näiteks tuletamine. Et kui sa paned näiteks nimisõnale kas omadussõna liite otsa või siis nimisõna liite otsa või siis määrsõna liite otsa, saad uue sõna, muutub sõna liik, et see on nii näiteks tuletus või siis näiteks liitsõnade moodustamine, et teed kahest või kolmest sõnast ühe uue sõna, siis see ongi ka sõnamoodustus. Ja mina ise olen nüüd tänaseks võtnud nimetuletised ette.
et vaadata, kuidas siis nendega lood on ja kuidas neid siis kirjutatakse ja kuidas neid moodustatakse. Kõigepealt nime tuletiste puhul on probleemiks tihti peale see, et kuidas neid kirjutada. Et nimesid kirjutatakse ju suure tähega, aga kuidas siis kirjutada nime tuletist. Et nagu te siit kuvalt näete, siis on nõnda, et kui moodustatakse nimest uus sõna, kas näiteks omadussõna liitega lik või nee liitega, või siis hoopis laneliitega, mis on siis nimisõna liide, siis tingimata tuleb selle nime suurtäht kirjutada selle asemel väiksega. Näiteks Saalomon suurega, aga saalomonlik väikesega. Või Siuru suurega, aga siurulane väikesega. Ja siin nende nime tuletiste hulgas on nüüd sellised, mis on saadud nii isikunimedest kui kohanimedest, aga ka näiteks ettevõtte nimedest, nii et see nimede valik, mille põhjal uusi sõnu teha, on päris suur. Nüüd teine asi, mis huvi pakub, on kirjakuju. Et enamasti moodustatakse neid tuletisi siis selliselt, et säilitatakse algupärane kuju. Näiteks Jamaika kirjutatakse C-ga ja samuti püsib siis C-ga tuletises jamaikalane. Või näiteks Thatcherist on saadud ismlõpuline Thatcherism ja me ei kirjuta seda mitte ääga ja T ja Shaga, vaid täpselt nii nagu see isiku nimi kirjutatud on. Mõned vanemad tuletised on siiski ka mugandkujul käibel ja see on näiteks Darwinism või Machiavellism või Luterlane. Need on vanemad, aga ka on näiteid uuemate kohta. Näiteks nimedest Google ja Skype on siis saadud vastavalt googeldama ja Skypeima. Ja nüüd tuleb väike paus. Eesti Keele Instituut keele nõuanne kuuleb. Me teeme veebi ülekannet ja teie häält kuulevad ka küsijad ja vaatajad. Hallo. Kuuleme teid. Tuleb uuesti. Nii. Eesti Keele Instituut keele nõuanne kuuleb. Hallo. Jah, kuulen teid. Meil on veebi ülekanne. Mul on selline küsimus, et mis on päris Viljandist. Et kuidas me õigus kõigest, kas Viljandlane või Viljandilane? No seda tüüpi nimedes on tõsi see lühendatud tüvi, et viljandlane ja võib-olla ka viljandilane, et otseselt just viga ehk ei ole, aga viljandlane on tavalisem. Viljandlane oleks ka vaja. Ja nii nagu rakverlane võime öelda, aga võib ka öelda rakverlane. Segan vahel, et näiteks selle slaidi pealt saate vaadata, kuidas viljandi puhul käituda. Et on kaks viisi. Jah, praegu. Ja tundub, et täna on nimede teema kuum. Aga ma lähen nüüd nimetuletistega edasi, et probleemiks võib olla nimetuletistes ka kaasääliku ühendi kirjutamine. Teatavasti põhireegli järgi peab kirjutama iga hääliku ühekordselt ja see tähendab siis seda, et kui nimes on nime lõpus kaks ühesugust kaasäälikut, siis üks kaob kaasääliku ühendis, mis liitumisel tekib ära näiteks Tallinn 2N ja ka Tallinlane 1N. Samuti näiteks Krim või Krimlane. On ka muidugi selliseid, kus line või lik või lane liite liitumisel niisugusele nimele, mis lõpebki juba L-iga, tekib siis kahekordne või kolmekordne L. Näiteks Portugal plus lane annab kokku portugallane. Või näiteks selline nimi nagu Orwell kirjutatakse kahe L-iga lõpus ja sinna liites lik liite otsa saame Orwellik, nii et kõrvuti on lausa kolm L-i. Ja selle tuletise kirjutamist on meil keelenõust mitu korda küsitud. Nüüd sel juhul, kui me tahame säilitada ikkagi selle nime kuju, on võimalus kasutada ülakoma.
näiteks see esimene feelmandlik on siis kirjutatud kaasaliku ühendi reeglit arvestades, aga teisel juhul oleme säilitanud selle nime algupärase kuju ja lisanud selle liite siis ülakomaga. Nüüd ülakoma on tihti peale vaja kasutada sellistes võõrnime tuletistes. Nii, nüüd teeme pausi. Helistaja. Eesti Keele Instituut keelenõuanne. Me teeme veebiülekannet ja teie küsimust kuulevad ka meie vaatajad. Oi, hallo. Väljendi kohta, et mul oli teksti selline koht, kus on kirjas, et ma vähenasin tal puu inglise keelse mõttetuse. Kuidas ma selle puu inglise keele seal vormistaksin? Eks selle võib siis kokku kirjutada puu ja inglise? Eks siis puu inglise kokku ja keele... Ja keel lahku, jah. Et selline asi nagu puu inglise siis läheks kokku. Jah. Selge, aitäh. Palun, nägemist. Ja taga siis nüüd nimetuletiste juurde jälle. Et kui on tegemist võõrnimedes saadud tuletistega ja siis peab arvestama selle võõrnime hääldust. Et näiteks sellised, millel kirjapildis on lõpus kaasäälik, aga häälduses täisäälik, siis nende puhul tuleb panna tuletisse ülakoma. Näiteks pardoo ja pardoolik. Tuleb panna ülakoma või näiteks Versailles ja Versailles. Nüüd sellised, kus nime lõpus on näiteks täisääliku ühend, mis siis hääldub ühe täisäälikuna või siis kaasääliku ühend, mis hääldub ühe kaasäälikuna nagu Barbie või Strasbourg. Nende puhul ei ole vaja ülakoma liite ette lisada tuletisse. Nüüd sidekriipsuga on nimetuletiste puhul nõnda, et kui nimi on kirjutatud sidekriipsuga, siis tuletises kaob see sidekriips ära. Ja nüüd sellised mitmeosalised nimed nagu New York, siis selles saadud tuletises me sidekriipsu ei kirjuta, aga on võimalus siiski ka selguse huvides panna see loetavus sidekriips. Ja näiteks sellised fraasituletised nagu üle Euroopa ja selles saadud üle Euroopaline sidekriipsu ei vaja. Siin selle kuva peal on mul üks näide üle eestiline. Siin on kõrvuti kolm ühesugust täisäälikut ja siin võib panna siis ka loetavus sidekriipsu. Nüüd mõnikord võib liite ees nimi lüheneda. Näiteks selline nimi nagu Kihnu või Ruhnu kaotab oma lõpu liitelane ees, saame kas kihlane või siis ruhlane. Või näiteks selline nagu Rakvere saab kirjutada siis lane liitelise tuletise kahel viisil, kas lühenenud nimega Rakverlane või Rakverelane. Ja neid on veel päris mitmeid. Nagu see Viljandlane, mida küsiti. Just enne oli see selle kohta küsimus ja neid on esitanud ka õigekeelsus sõnaraamat. Ja siis muidugi sellised nagu laalõpulised Karjala ja Varbola, need kaotavad oma lõpu ja siis võib öelda ka, et see laa langeb siis selle lane liitega kokku ja Karjala annab siis Karjalane. Aga samas näiteks sellised kahesilbilised, laalõpulised nagu Kärdla või Mustla ei lühene lane liite ees, me ei ütle mustlane, vaid ikka mustla lane. Peale selle ka iialõpulised võivad oma lõppu kaotada, näiteks Arkaadia arkaadlane või Lombardia lombardlane, aga on ka niisuguseid, kus see iia jääb püsima, näiteks Lõuna-Kalifornia lane. Ja veel üks küsimus, mis võib keelenõuandjale probleemi tekitada ja nagu ka keelenõu küsijale, et kas ühesilbilisele nimele liituv sufiks
siis annab kas omastavalise või nimetavalise tüvega tuletise. No näiteks kas pah on õige tuletada pahlik likliitega või pahilik. Nende ühesilbiliste puhul ongi siis nõnda, et tihti peale on õiged mõlemad variandid, nagu siit ka näidetest. Et viimane nimi on siin Savisaar, et võib öelda nii Savisaarlik kui Savisaarelik. Ja keda teema rohkem huvitab, siis Sirje Mäeäär on ju kirjutanud sellest põhjaliku ülevaatega meie keelenu kogumikku, mis on ka veebilehel väljas, eks ole. Just. See oleme üks esimesi kogumikke. Et aitäh Sirjele! Ja nüüd tuleb rääkima meile Argo Mund, mis vahepeal juba keelenu andis. Teema on kantseliit. Kas inimene, kes kantseliidi kohta küsib, kas ta tavaliselt ise saab aru, et ta küsib kantseliidi kohta või ta küsib millegi muu kohta? Tavaliselt ikka millegi muu kohta. Mm-hmm. See, et tegu on kantseliidiga, tuleb alles vestluse käigus välja või keelenuandi ütleb tavaliselt, et tegemist on kantseliidiga. Ja. Aga et mis see kantseliit siis nüüd on? See sõna ise on tulnud vene keelest võõrsande leksikoni järgi. Vene keeles on siis kantseliariit. Ja sellega tähistatakse ebamäärast ja raskesti mõistetavad keele kasutust. Iseloomulikud on keerukas lausestus, paljude tühisõnade kasutamine ja ka siis stampväljendid. Millised need tühisõnad on? Näiteks, kui meil on niisugune näide, et kuulub tagastamisele või kuulub maksustamisele, siis siin on see kuulub üsna üldise tähendusega tegusõna, aga see aktiivne tegevus ise, tagastamine, maksustamine, see ongi nüüd antud edasi selle minevormi kaudu. Et selle asemel saaks öelda, siis tagastatakse või maksustatakse. Või siis toimub võõrandamine, selle asemel võõrandatakse, toimub nimekirja kandmine, kantakse nimekirja. Et seda minevormi ei pea siin üldse kasutama, saab öelda ka siis teistmoodi. Nüüd veel mõned sellised tüüpilised kantseliidi näited, mida meil keelenu baasist üsna palju leida on. Osa nendest käib läbi viima kohta. Et kui keegi tahab, näiteks küsib hoopis nii, et kas protseduur tuleb läbi viia, et kas see läbi viia on seal kokku või lahku, aga läbi viima tähendab hoopis läbi surumist või kuskilt toast kellegi läbi juhtimist, aga protseduuri tuleb siis teha, tuleb korraldada. Või näiteks läbi viidav kursus, tüüpiline küsimus on see, et jällegi kas läbi viidav seal kursus ees on kokku või lahku, aga seda sõna saab edukalt vältida, öelda korraldada kursus. Või küsimus ürituse läbi viijad, et kuidas läbi viijad kirjutakse, kas kahe i ja jotiga või kuidagi muud moodi, jällegi see läbi viijad on siin tegelikult kantseliitlik väljend, selle asemel saab öelda ürituse korraldajad. Nüüd veel läbi viima kõrval teine sage verb, mis kantseliitlikus tekstis esineb, on teostama. Näiteks teostame remondi töid, saame öelda, teeme remonditöid või lihtsalt remondime või kontrolli teostatakse selle asemel, kontrolli tehakse, kontrollitakse. Ja vahel ei peagi seda teostama sõna üldse asendama, saab selle teostama ka maha tõmmata. Näiteks kaevetööde teostamise graafik, saab öelda kaevetööde graafik, lühemalt ja lihtsamalt. Või sisse tulevate kaupade kvaliteedi kontrolli teostamine, selle asemel sisse tulevate kaupade kvaliteedi kontroll. Nüüd üks sõna, mis ka kantseliitlikus tekstis tihti kordub, on poolt. Kui tegija on teada, on see poolt sõna seal tarbetu. Näiteks direktori poolt allakirjutatud dokument, saame öelda selle asemel lühemalt direktori allakirjutatud dokument või ka direktori allkirjastatud dokument või tormi poolt murtud puud, kas siis tormi murtud puud või tormist murtud puud, aga muidugi on ka sellised juhtumid, kus ei piisanud sellest poolt sõna maha tõmbamisest,
vaid tuleb lause põhjalikumalt sõna järgi siis selle lause muuta. Näiteks niisugune näide, makse tasumise aluseks on töövõtja poolt tellijale esitatud arve. Saame öelda, et makse tasumise aluseks või alus on arve, mille töövõtja tellijale esitab, et siin on siis kasutatud hoopis asendusvõimalusena seda kõrval lauset, et sellest poolt arindist vabaneda. Sõnaga poolt on seotud ka omadussõna poolne, seegi on tihti üleliigne ja meilt on kõige rohkem küsitud just sellised juhtumeid, kus sellele sõnale poolne eelneb asesõna ja jällegi on tavaliselt alanud telefonikõne sellest, et kas poolne on kokku või lahku, aga nii nagu siin slaidil näha on, saab üsna paljudel juhtudel seda poolse sõna üldsegi vältida. Teie poolne nõusolek, teie nõusolek, siin esimeses näites on siis see teie sellepärast suure tähega, et on mõeldud seda viisakust teiet, millega pöördutakse ühe inimese poole. Või teine näide, teie poolne mõiste suhtumine, lihtsalt selle asemel teie mõiste suhtumine saab lühem ja kompaktsem see väljendus. Või siis need alumised näited siin pangapoolne eksitus, mille asemel on panga eksitus, või õppeasutuse poolne tõend, tõmbame jälle selle poolse maha sealt ja saame lühema kompaktsema õppeasutuse tõend. Nii, ja ühest omadussõnast veel, see on alane. Seegi on tihti olnud jällegi kokku lahkukirjutamise küsimus, aga saab seda edukalt vältida ja teha hoopis kompaktsema lühema liitsena. Kultuurialane koostöö, selle asemel kultuurikoostöö või logistikalane konverents, selle asemel siis logistikakonverents või logistikute konverents sõnaühendina. Või siis siin viimane näide selle slaidil arvutialased teadmised, selle asemel saab öelda ka teistmoodi ilma alase sõnata teadmised arvuti kohta või arvuti teadmised. Ja viimane sõna, mille ma nüüd siin näiteks toon, on praegu üsna populaarne ja see on osas, et kui meil keegi keelenõu vahel küsib, alustab ta oma küsimust või kõned tavaliselt nii, et mul on küsimus ühe sõna osas. Aga see osas on tunginud paljude teiste kaassõnad ehk suhteid näitavate sõnade asemele, et loomulikum ja eesti keele pärasem oleks öelda, et mul on küsimus ühe sõna kohta. Või teine näide, arutelu toimus ka komisjonil esitatud rahaliste taotluste osas, et arutelu toimus millegi üle, rahataotlust üle, või võib üldse ka lühemalt öelda, arutati ka komisjonil esitatud rahataotlusi. Ja üks näide, mille ma leidsin meil ühest veebiartiklis paar aastat tagasi, kus oli seda sõna osas kasutatud kohe kaks korda ühe lause jooksul ja see oli siis ühe asutuse pressi esindaja tekstist kahe isiku osas pole turvavöö kasutamise osas veel täit selgust, ka siin saaks osas sõna vältida näiteks nii, et kahe isiku kohta pole veel täit selgust, kas nad kasutasid turvavööd. Ja lõpetuseks on mul paar linki ka selle kohta, kus siis saada nõuandeid kantseliidi vältimise kohta. Üks allikas on muidugi õigekeelsus sõnalaamat, mis on veebis olemas ja saab otsida sealt märgendi paberlihk, ehk siis paberl järgi. Teine allikas on eesti keele käsiraamat leksikoloogia peatükist või syntaksi peatükist. On siis ka seal on nõuandeid kantseliidi vältimise kohta. Ja muidugi, millest täna ka juttu on juba natuke olnud, on ametniku soovitus sõnastik, mis on 2013. aastal veebis ilmunud sõnastik, et ka seal on hulk näiteid, kuidas kantseliiti vältida. Aitäh, Argo! Meil on järgmisena kavas, kava järgi peaks nüüd Peeter Pell rääkima meile nimedest. Meil on tullut täna ka hästi palju nime küsimusi. Ja neid nime küsimusi tuleb tõesti palju ja väga sageli on nii, et kui see nime küsimus tuleb ükskõik kellele teisele, siis me lõpuks ikkagi kas palume seda küsida Peeter Pellilt või läheme ise tema käest küsima. Ja meile tuleb küsimusi nii koha kui ka isikunimede kohta. Jah, nimede teema on inimesi tegelikult ajast aega köitnud ja
ja nimed on ka emotsionaalne teema, nagu paljud märganud on. Et tegelikult nimed on ka üks valdkond, mida riik reguleerib, aga oleme keelenud küsimuse. Eesti Keele Instituut keelenõu on, me teeme veebi ülekannet ja teie küsimust kuulevad ka meie vaatajad. Teate, mul on selline omadavane küsimus. Kas te olid ka aidata mind, kuidas on spetsiifiline väljend vene keeles eesti keeles rahvasse pallile? Vast et huvitab vene keelne väljend? Jah, vene keelne väljend, mis vastab meie rahvasse pallile. Vaat seda ma nüüd küll kahjuks ei oska öelda, sest meie anname nõu eesti keele kohta. Meil olid vanasti ja, vene filoloog. Me oleme selline, me olemegi eesti filoloogid ja oskame anda teile nõu eesti keele kohta, aga tõlke nõu kahjuks ei oska anda. No siis ma pean vist, ma ei leia seda ka kuskilt. Lapsil on koolis vaja ja nüüd on nii suun äsad. Ma paarile tõlgile, mis sinne internetit leidsin, need annavad mulle volle ei pool. No see on hoopis midagi muud. Jah. Seda võib-olla. Ega teil ei ole ka mõnda niisugust vene spetsialisti, kes keelt oskaks, tülitaks teda. Jah, nüüd nii hilja ei ole neid võtta. Aga ma vaatan hui pärast, kas sõnaraamatus on. See on üks sõna. No, siis me oleme mingi väga uus sõnaraamat, sinu sõnaraamat. Kas te ise juba olete vaadanud? Jah, ma vaatasin eesti-vene sõnaraamatud, mis mul on, aga no mul ei ole muidugi sellel aastal. Kas teil on see neljaköiteline või mingi väiksem sõnaraamat? Mul on vist natuke väiksem, jah. Üks hirt. Mul on nüüd üks suurema vaatan huvi pärast, kas siin võiks olla. Tõesti, siin on olemas selline mäng nagu rahvaste pall ja on antud selline vaste nagu narodnõi mjäts. Narodnõi mjäts? Jah, narodnõi mjäts. Oi, keda? Täitsa olemas. Ja mina ise mõtsin ka, aga arvasin, et see on väga liiga labane, et see on mingisugune spetsiifiline väljendus olla. No vähemalt, ja sõnaraamat annab sellise vaste. Oi, ma tänan teid seda vest. Võtke heaks. Aitäh. Head õhtut. Head õhtut. Saab jätkata nimeteemal. No oseme nüüd nimeteema juurde ja nagu ma jõudsin öelda, et nimed on tegelikult riigi poolt päris rangelt reguleeritud ja ma räägiksin natuke seda, et kuna Eesti Keele Instituut on nimeteaduslik usaldusasutus, et siis meile tuleb päris palju küsimusi ka nime seaduste rakendamise kohta. Ehk siis meil on olemas nimeseadus, mis tegelikult käsitleb isikunimesid, meil on olemas kohanimeseadus ja meil on ka äriseadustik, viimases küll tõsi on neid nimekohta käivad punkte väga vähe. Aga kui nüüd natukene üldistada, siis kohanimede puhul on need piirangud kõige rangemad, isikunimede puhul on natukene vähem piiranguid ja ärinimede puhul ütleme, et keelelisi piiranguid õieti ei olegi ja mõni, mis on isegi ülearune. Ja need piirangud võivad olla siis tehnilist laadi, näiteks nimede pikkus on võibolla dokumentides oluline piirang isikunimede puhul, näiteks eesnimede arv või siis on piirangud sellele, mis piirangud, mis kehtivad selle kohta, et mis keeles nimed võivad olla, siis on ettekirjutus ikka kirjutusviisi kohta ja nimede valiku kohta on ka vähem piiranguid ja kui nüüd võrrelda neid, mis siis eri keeltes või eri liikide puhul kehtivad, et siis kohanimede puhul, nagu ma ütlesin, on Eesti kohanimed üldjuhul eestikeelsed ja erandid on siis tegelikult ajalooliselt põhjendatud juhtudel. Meil on vähemuskeelsed nimed 39. aasta seisuga ja ministeri nõusolekul võib määrata ka võõrkeelsed nimesid. Ja küsimused, mida siis tegelikult keelenõuandes esitatakse, ongi sageli seda laadi, et kas üks või teine nimi, mida näiteks pannakse katastri üksusele, et kas see võib sellisena käibele minna, et seal on hästi palju niisuguseid küsimusi, ma toon mõned näite edaspidi. Isikunimede puhul me ei saa öelda, et nimesid peaks panema ainult eesti keeles, sest isikud Eestis teatavasti on mitmest rahvusest
Ja me saame lihtsalt öelda seda, et need nimed peavad järgima vastava keele õigekirja reegleid. Ja seal on küll üks punkt, et kui uut nime inimene taotleb, et siis ta peab põhimõtteliselt järgima seda, et see uus nimi oleks eesti keele kasutusele vastav, ehk eestipärane, aga kui ta on ise teise rahvuse päritolu või teise riigi päritoluga, siis loomulikult ta saab võtta ka vastava keelse nime, et seda piirangut otseselt ei olegi. Kui me mõtleme sellele, et kuidas kirjutusviisi Eesti seadused täpselt ette kirjutavad, siis kohanimede puhul on see jällegi kõige rangem, et need eeskirjad ütlevad, et nimi peab olema tänapäeva kirjaviisis ja vana kirjaviis ei ole just kui lubatud. Need on ka sellised nõuded, mis kehtivad ajatult, ehk siis tänapäeva kohanimed, mis on ametlikult käibes, peaksid siis vastama Eesti õigekirja reeglitele, kui nad on eestikeelsed nimed. Isikunimede puhul on aga selline punkt, et kui isikul on eestikeelne nimi, siis ta peaks järgima Eesti õigekirja reegleid, kui tal on võõrkeelne nimi, siis peaks järgima vastava võõrkeele reegleid. Aga need nõuded on ainult uue nime andmisel, ehk siis kui teil on nimi olemas, siis keegi ei tule seda nime muutma ega parandama. Ja ärinimede puhul õieti reegleid ei olegi. Milliseid piiranguid nimeseadus seab, nimeseadused seavad, et kõigepealt kohanimede puhul ei tohi see nimi olla teatud piirides samane olemasolevate nimedega. Seal on selliseid sätteid, mis ütlevad, et ühes vallas ei saa olla samanimelisi külasid ja ühes asulas ei saa olla samanimelisi kohti. Ehk siis teatud piirides nimede kordumatus on nõutav. No siis on selline punkt, mille üle võib vaielda, aga vähemasti tuleb ta põhimõttena ette näha, et labane või halustav tähendus nimedes ei sobi. Ja selle üle siis otsustab tegelikult nime määraja, kas nimi on labane või halustav, et täpsemaid sätteid siin ei ole. On ka selline punkt, mis võib-olla haruharva vajab ka rakendamist, et nimi ei tohi olla sobimatu Eesti aja ja kultuurilooga. Isikunimete puhul on ka öeldud, et isikunimi ei või olla selline nimi, mis ei ole kooskõla seada kommetega. No siin on ette nähtud võimalus, et tõesti nimi võib olla selline, mis põhjustab selle kandjale ebameeldivusi ja kui tegemist on lapsega, siis laps ei saa teatavasti ennast ise kaitsta, et tema eest peab seadus seisma. Meil on ka piiranguid selle kohta, et perekonna nimest, nagu ma ütlesin, ei saa anda nime, mis ei ole eesti keele kasutusele sobiv, aga sellest võib siis teha erandi, kui inimesel on perekondlikud sidemed teiskeelse traditsiooniga, kui ta on ise pärit teisest rahvusest või kodakondsusest. Ja siis on ka see, et piirang, et neid nimesid, mis on liiga sagedad või liiga harvad, et siin on arvupiirangud selgelt olemas, üle 500 või siis alla 20 nime, et nende puhul ei ole lubatud ka seda nime võtta. Ühel juhul on siis see põhjus, et Eesti perekonna nimed võiksid olla mitmekesised, ehk väga sagedat nime ei ole sobilik võtta, ja teiseks, kui on väga haruldane nimi, siis inimene, kes selle uue nime tahaks võtta mõne haruldase nime hulgast, et siis ta just nagu tuleb sellese suguvõssa juurde, mis võib-olla sellele suguvõsele konkreetselt ei meeldi. Ja muidugi sellised piirangud ka, mis võib-olla tunduvad natukene ehk vaieldavad, aga üldtuntud ajalooline isik või kuulus suguvõsa ja muud niisugused juriidiline isik ei tohiks olla lubatud. Ärinimede puhul on ainus nõue, et ta peaks olema eristatav teistest äriregistri nimedest. Siis on veel piiranguid, mis ütlevad, et kohanimeks ei või määrata numbrit ega muud mitte sõnalist tähist, et isikunimi samamoodi. Ärinimes on küll üks piirang, mille võiks vabalt ära kaotada. See ütleb seda, et kui see ärinimes on, nagu see terminoloogiatud täiend, me ütleks omandivormi tüüp, võib-olla omandivormi nimetus, just sellised nagu aktsiaselts või ühistu, et siis need peavad olema kas nime alguses või lõpus, aga keeleliselt nad võiksid olla vabalt ka selle nime keskel. Ehk siis sellised on piirangud, mille kohta siis nimeekspert peab oma arvamust avaldama ja see arvamuse avaldamine tegelikult on teinekord päris raske. Kui me tuleme kohanimede juurde, siis küsitakse näiteks kohanimede kirjaviisi kohta.
et te näete selles esimeses tulpas või esimeses veerus esimeses lõigus nimesid, mis tegelikult Eesti kirjaviisika kokku ei sobi, aga eri põhjustel on nad ajalooliselt nii kujunenud ja neid tuleb siis jõudumööda parandada. Kui on selgelt võõrkeelsed nimed, nagu siin teises lõigus te näete, et siis nendega peab ka midagi ette võtma ja siis on üks raske küsimus, et kui on nimed, mis on just kui nimetused, nagu kodutalu või suvetalu, et kas see ikkagi pere kohanimeks sobib. Ja on ka nimesid, mille puhul võiks öelda, et kõik keelenõuded on täidetud, aga ometi miski jääb nagu kripeldama. Et nagu te siit viimasest lõigust näete, et on ka Eestis kohanimesid nagu Augeiuse tall, Obuse unenägu ja muud niisugused, mille puhul siis võiks küsida, et kas sellised nimed peavad Eestimaal olema. Mis kohti need tähistavad? Need on katastriüksused. Aha. Ma ei oske küll öelda täpselt, kus nad on, aga nad on olemasolevad näited. Ja siis ma toon näiteid eesnimede kohta. Nimelt eesnimede kohta on meil lihtsustatult selline põhimõte, et te võite lapsele panna nime, mis on eestikeelne, ilma, praktiliselt ilma piiranguteta. Nii kaua, kui see nimi on Eesti kirjaviisis, teda on võimalik eesti keeles hääldada ja kirjutada, siis väga suurt probleemi nimega ei tohiks tekkida, võibolla ainult kui tal on halb kõla või siis või mingi selline üldkeeleline tähendus, mis ei sobi, aga neid juhtumid on väga harvad. Aga kui ta on võõrkeele nimi, siis on ainus nõue, mis seadus ütleb ja see on ka ainus niisugune piirang, mida saakski seada, et see võõrkeele nimi saab olla sellisel juhul, kui ta on kasutusel mõnes välisriigis. Ja lihtsalt öeldes, et te võite küll eestikeelse, uue eestikeelse nime välja mõelda, aga uut võõrkeelset nime te välja mõelda ei või. Kui te nüüd vaatate neid nimesid, siis praktika on muidugi selline, et mõned neist nimedest ühes rühmas on kasutusel välisriigis ja mõned nimed ei ole. Et ma nüüd näitan, et selles, kui te mõtlete, et millised nimed on siis need, mida välisriigis kasutatakse, siis ma jätan ära need nimed, mida ei kasutata, nii et see ülemine lõik jääb siis sellised nimed, kus, mida saab kanda, anda lapsele. Miks need piirangud vaja on, et selle üle võib tegelikult tõsiselt arutada ja meil on muidugi südamel see, et me kaitseme mingil määral ju nimedega ka eesti keele ja kultuuri keskkonda. No võibolla, et ka avaliku korra huvid on mõnikord mängus ja siis lapse õigused, aga see on teema, mida tegelikult ühiskond peaks laiemalt arutama ja siin ei ole lihtsaid lahendusi, ehk siis lihtsaid vastuseid, ehk neid piire peab pidevalt käsitlema, need peavad olema inimestel arusaadavad ja kui see piirang riigi poolt tuleb, et siis see peab olema põhjendatud. Et tegelikult on ju ka niimoodi, et need piirangud ei kaitse meid rumaluste eest ja ka kõige targem seadus on just niisama tark, kui on see kõige rumalam rakendaja, kui nii väljenduda. Mis praegu muidugi inimestele kõige rohkem arutelu ainust pakub on kohanimede saatus meie haldusreformis. Ehk siis see, et meil tulevad ühendatud vallad, neil on vaja vallale nime ja selle üle käib väga elav arutelu mitmetes valdades ja kohtade peal. Millegi pärast on niisugune põhimõtt omaks võetud, millel ei ole mingisugust põhjendust tegelikult, et mina naabri nime ei taha. Ehk siis, kui üks vallanimi on selline, mis just kui sobiks tegelikult sellele ühineva valla, ühinevate valdade kogule, siis seda millegi pärast just sellel põhjendusel ei taha, et see naabri nimi käib minu nimest üle sellisel juhul. Aga midagi pole parata, sest need nimed, mis sellisel juhul hakkaksid üle käima, on kihelkonna nimed, vanad vallanimed, mis on olnud traditsiooniliselt ja aastasadu tuntud nimed, mida tegelikult peaks kaitsema. Ja selle asemel siis pakutakse väljamõeldud nimesid. No, ma võin nimetada selliseid nagu Lääneranna ja Põhjaranniku ja Luitenõmme ja veel on mitmesuguseid vallanimesid arutusel olnud. Aga nad on kõik sellised uudislikud ja võõrad nimed, et nendega siis mingis mõttes ajalugu katkeb ja kui me siin tõsiselt ei mõtle järele, mis need uued pikaks ajaks kehtima jäävad vallanimed on, siis ma arvan, me kaotame ikkagi üht-teist väärtuslik oma ajaloost ära.
Ja veel teema, mida ma ei jõua puuduta, sest aeg sai otsa, on see, et kui vallad on ühinenud, siis tulevad ka külanimed üle vaadata, sest ühes vallas ei saa olla samanimelisi külasid. Ehk siis ka siin on muidugi mõned lahendused, mis võimaldavad natukene seda leevendada, seda nime muutmise valu. Ehk siis paneme nimestele juurde täiendeid ja võibolla kasutame nimesid, mis on paralleelselt olnud selle külakohta kasutusel, aga need on muidugi teemad, mis nõuavad niisugust põhjaliku arutelu ja kaalumist. Naabriga kemplemine on vist juba Vargamäe aegadest tuttav. See on muidugi kahju, kui niimoodi mitu nime ära kaob. Aga me peame siis vist jälle nüüd rolle vahetama. Meile tuleb uus jutujuht. Jaa, tuleb uus jutujuht ja tuleb uus keelenõuandja. Ja esineja jääb samaks. Esineja jääb samaks. Esineja juhuslikult samaks. Jah, ja mina tahaksin nüüd, et Peeter räägiks meile natukene sellest, et kuidas teistes maades keelenõuandega on. Meil oli 15. septembril rahvusvaheline sümpoosion. Kutsusime keelenõuande juubeli puhul endale külalisi. Seal oli, eks ole, vist viiest riigist. Oli Lätist, Leedust, Venemaalt, Soomest ja Rootsist. Ja Rootsist, jah, olid esinejad, kes kõik rääkisid meile oma muredest ja rõõmudest. Jah, ma tegin sellise ülevaate nendest, nende enda slaididel põhineva ülevaate ja ütlen kõigepealt seda, et kui me räägime keelenõuandest isegi kaugemal kui need viis maad, et siis nii palju kui ma olen kokku puutunud kaugemate maadega, siis minu mõelest keelenõuanne kui selline eksisteerib päris paljudes kohtades. Ja ma tean võibolla ainult ühte näidet, kus ta on olnud tasuline väidetavasti. Seda isegi võib üle kontrollida, et see on Saksa keelenõuanne Tudeni instituudi poolt, mis vähemasti osaliselt on võibolla siis ka põhjendatav selle keele ala suurusega ja rahva arvuga ja nii edasi. Et aga ülejäänud kohtades, nii palju kui ma tean, on keelenõuanne tasuta. Ja need näited, mida me siis siin sümpoosionil arutasime või millest me ülevaate saime, need on siis kõik muidugi tasuta keelenõuande näited. Et ma teeksin niimoodi, et ma räägiksin nendest naabermaadest eraldi ja iga ühe puhul, ma kasutan nende slaide, mille ma tõlkisin eesti keelde ja lihtsalt mõned ülevaated selle kohta, kuidas nad ise sellest rääkisid. Et ma alustan meie kõige lähemast eeskujust tegelikult, mis on meil paljuski olnud keelenõuande mudel, mida me oleme järginud, see on siis Soome. Ja Soomes on Kodumaa keelte instituut, mis on Eesti keel instituutiga üsna võrreldav asutus ja nende ülesanneteks on muulgas nii soome kui ka rootsi keele korraldamine ja nõuandmine. Nad koostavad ka sõnaraamatud, nii nagu meiegi instituut. Neil on ka keele ja korralduse ja leksikograafiaga seotud uurimistöö. Ja nad on natukene suurem asutus kui meie, no nimelt seal on 80 töötajat. Isegi praegusega võrreldes päris palju suurem. Siin on ülevaade sellest, mis moodi nad siis jagunevad nii-öelda ametikohtade kaupa. Et soome keelega tegeleb seal 18 asjatundjat, ma räägin see praegu keelekorraldusest ja rootsi keelega, soome rootsi keelega siis 6 asjatundjat. Ja need siis jagunevad omakorda nimekorralduse, üldkeelekorralduse, siis soome keele puhul ametikeele ja eurokeele hoolde. Vahel seal on ka koolitajad, nii nagu meiegi tegelikult teeme koolitusi. Ja on üks uurija. Ja rootsi keele puhul on siis samuti nimekorraldus, arvud on väiksemad, üldkeelekorraldus, tegeldakse rootsi ametikeele hooldega ja siis nõustatakse ka rootsi ajakirjanduskeelt, mida siis soome keele puhul välja eraldi toodud ei ole, mida ka meie eraldi Eesti keele instituudis ei tee. Et neil on hästi palju, soomlastel on hästi palju veebimaterjale. Et kui te lähete aadressile www.kodus.fi, et siis te satute päris sellisesse huvitavasse maailma, kus on hästi palju linke
hästi läbimõeldud ja komponeeritud niisugune ülevaade keelekorraldusest ja keelenõuannetest ja neil on hästi põhjalik keelenõuande pank. Aga mis puudutab sellist, ma toon lihtsalt võrdluseks, et näidata seda, kuidas et ajas on muutunud, et seda koormust, mis neil on, siis nad on kunagi töötanud terve päeva telefoninõuandes 9:00–3:00. Ja siis oli neil keskmiselt päevas 65 kõnet. No ütleme siia võrdluseks, meie parimatel päevadel on olnud ajaloos üle 50 kõne, et 60 ringi vist ei ole jõutud. Ja aastas on neid kogunenud 16 000 kõnet, see oli siis aastal 1995. Praegu on neil eelmisel aastal 2015 on neil tegelikult keelenõuanne telefonidel lühendatud, neil on 2 tundi päevas, mis tõttu neil kõnesid on siis päevas 11 keskmiselt ja aasta kohta teeb see 2500. Ja meiega võrreldes on see juba väiksem number, sest et meil on see number 6000. Neil on ka see eripära, et nad on nimed võtnud omaette teemaks, et meil teatavasti nimeküsimused tulevad samal aadressil ja samal telefonil kui üldkeeleküsimused ja ka terminiküsimused tulevad meil üldaadressil. Siis nimeteemadel anti kunagi neil nõu töötundidel aastal 95 ja aastas tuli siis 2000 kõnet, mis on päris suur arv tegelikult. Ja 2015 oli siis 2 tundi 3 päeval nädalas ja kõnesid aastas 240. Et ma ei oska sellega nüüd Eesti andmeid võrrelda, et mulle tundub, et just nimeseaduste rakendamise tõttu on meil nimeküsimusi päris palju. Võib-olla isegi täitsa võrreldaval määral. Aga jah, et rohkem pööravad soomlased tähelepanu just keelenõuande veebi teenuste arendamisele, ehk siis nad püüavad põhimõtteliselt palju materjale välja panna keeleveebi või oma instituudi veebi. Seal on siis keelenõuannete andmepank, keelitoimist on ohjepanki, kui ma tõigest ei mäletan, et mis võtab siis päris põhjalikult kokku need nõuanded, mida korduvad küsimused, mida siis neilt küsitakse. Nüüd Rootsi puhul see asutus, kus keelenõu antakse, on Rootsi Keele ja Folkloori Instituut, mis on riigiasutus ja kus on siis teemaks ka muulgas näiteks murded, keelepoliitika, keelekorraldus, siis muidugi nimed ja folkloor, siis neil on säilitada ka päris suured andmekogud ja hiljaaegu oli just Eesti Raadios intervjuu Raimo Raagiga, kes rääkis sellest Rootsi Keele ja Folkloori Instituudi töödest lähemalt, et neil on suur kultuuripärandit, kaitse teema, neil on murde kirjeldused ja salvestused, rahvapärimust koguvad, isiku- ja kohanimede kogud, nii et neil on päris suurtest paljudest asutust kokku pandud suur asutus. Aga üks neid alaüksusi on ka keelenõukogu, mille puhul siis keelekorraldus ja keelepoliitika hõlmavad nii rootsi keelt, neil on omaette teema selge keele edendamine, rootsi viipekeel, vähemuskeeled ja mis on ka huvitav, meiega võrreldes erinev, et nad pööravad tähelepanu ka keelepoliitikale. See on see, mis Eestis tegelikult kuulub just kui Haridus- ja Teadusministeeriumi ning Eesti keelenõukogu valdkonda. Mida siis Rootsis keelenõu, kuidas antakse, et nii telefoni teel, loomulikult meili teel, siis on neil internetis võimalik alla laadida mobiilirakendus ehk app. Nad kasutavad ka Facebooki, mida meie olemegi hakkanud kasutama keelenõu asjade propageerimiseks, Twitterit, veebilehte, raadiote, televisioone, seminaari, publikatsioone ja ajalehti ja kui nüüd neid numbreid vaadata, siis jällegi need on meie ka võrreldes juba kõhnemaks jäänud, ehk telefonid siin nõuandeid on aastas 3100, aga selle eest meiliteel päringud on 3500, mida on meist natuke rohkem. No Rootsi riik on ikkagi meist suurem ka muidugi. Samas interneti päringud on, seda statistikat meil hästi lihtne teha ei ole, et kui palju Eesti Keele Instituudi kodulehte kasutatakse, aga neil on siis kokku võetud, et 135 000 interneti päringud tehakse siis aastas. Meil ma tean ainult seda, et sõnaraamatute päringud, näiteks õigekeelsus sõnaraamat on päevas 20 000 päringut ja
aastas teeb see siis päris suure hulga, kes viitsib arvutada. Nad annavad ka Twitteri kaudu keelenõu, mis on muidugi huvitav ja mida meie vähemasti ei ole seni veel kaalunud. Televisioonis esinevad 2-3 korda aastas ja ajakirjanduses näiteks 10 korda ja nii edasi. Et siis ma vaatan, et aeg saab otsa, et ma ei peagi väga pikalt rääkima. On meie vene kolleegidega, meil õnnestus ka kontakti saada, nimelt Peterburis on Lingvistika instituut, kus samuti antakse keelenõu vähemalt alates 70. aastatest ja aastast 2003 on see ametlik teenus ja seal on see seni aani vabatahtlik ülesanne, kus igal tööpäeval kella 12-16 vabatahtlikud siis istuvad telefoni valves. Ja nende keskmine koolus on 8-10 kõnet päevas, mis teeb aastas siis ja üldse nende aegade jooksul kokku aastast 2003 alates üle 30 000 kõne. Need fikseeritakse ka andmebaasis. Mis on huvitav, et nemad on teinud ka statistikat sugude kaupa ja kui ma tõigesti mäletan, siis valguses oli neil väga suur ülekaal naishäältel küsijate mõttes, et meeshääli oli umbes 15%, aga nüüd on jõudnud see 30% juurde. Ja kui ma nüüd, meie Eestis ei ole seda statistikat teinud, aga mul tundub niimoodi, kuidas sulle tundub, et noh, näiteks üle kolmandik on kindlasti meeshääli, isegi võib-olla 40-60%. Jah. Umbes nii ta võib olla küll, et Eestis on mehed võib-olla rohkem keelehuvilised või siis julgemad küsijad. Või on lihtsalt palju ametnike mehi, kes küsivad keelenõu näiteks. See võib ka olla, jah. Siis kui me nüüd Soome ja Rootsi puhul nägime, et need arvud olid väiksemad kui Eestis, siis ma pean tunnistama, et lätlaste ja leedulastega me võistleda ei suuda. Et kui räägime Läti keelenõuandest, siis seal on ta muidugi aegade jooksul nihkunud, et seal on kõigepealt olnud Teaduste Akadeemia keele- ja kirjandusinstituudis. Siis on ta läinud üle riigikeele keskusse ja siis on olnud ta riigikeele agentuuris ja praegu on ta Läti keele agentuuris. Lätis on keeleasutus üldse natukene rohkem, kui me seda arvaksime. Ja need ülesanded ei ole meile päris alati selged, aga nende statistika ütleb siis seda, et suulisi ja elektroonilisi nõuandeid näiteks eelmisel aastal oli 23 000. Meie 8 või 6 tuhandega annab seda ikka, on ikka raske seda võrrelda. Et mis on muidugi vahe statistikal? Statistikal on ka vahe loomulikult on see, et nemad ei loe mitte pöördumisi. Me loeme kõnede arvu, mis on mingis mõttes nagu ajas kergemini mõõdetav, aga nemad loevad siis küsimusi. Et ühes pöördumises võib olla mitu küsimust ja see tekitab selle erinevuse, aga mitte nii suurt vahet seda tasa teha ei saa. Ja neil on ka keelenõuande publikatsioone ja siis lõpuks on Leedu keelekomisjon, mis on riikliku staatusega Leedu Seimi juures. Ja nendel on siis telefoninõuandest tegelikult me hästi palju ei teagi, aga neil on siis olemas keelenõuannete andmebaas, mida nad ise väga propageerivad. Nad saavad anda nõu ka meiliteel ja enamik päringuid tuleb siis selle keelenõuannete panga vahendusel. Ja nendel on veel uhkem statistika, neil on kuni 39 000 nõuannet aastas. Jällegi peab küsima, et kust selline suur arv saadakse, et tõenäoliselt on seal mõeldud siis ikkagi üksik küsimusi, mitte siis pöördumisi, sest kui need on interneti teel, siis loomulikult saabki neid üksik päringuteks arvata. Aga kui me oletame, et need on päringud, et siis me võib-olla, et isegi pääseksime võrdluses samale tasemele, sest et nagu ma ütlesin, õssi päringuid on päevas 20 000. No siis meie keelenõuandest tegelikult hästi palju ei jõuagi rääkida, aga ma tahtsin teile näidata seda meie kõige varasemad sissekannad, millest esimeses tunnis oli juttu ja veel teile näidata mõned pildid lõpetuseks, et meie andmed olid juba jutuks, et 6000 aastas ja 30 kõnet päevas ja telefoninõuanne on kergelt vähenemas, meilinõuanne on kergelt kasvamas ja praegu on ta juba sellel aastal üle 3000 küsimuse tulnud meiliteel. Ja seda lõpliku arvu me siis saame teada alles uueks aastaks. Ja mis teeb selle muidugi väga ahvatlevaks on see, et meiliteel võite nõu küsida iga kell. Ja võib-olla saate isegi vastuse mingil väljaspool tööaega teetud juhtudel.
seda vahel on juhtunud, jah. 10 aastat tagasi me siin kohtusime. Ma näitan pilti praegu 10 aasta tagusest kohtumisest Altmaisas. Ja siis olid meie seltsis veel ka... Siis oli siin pildil näete vasakul teises reas on Rudolf Karelson. Tema oli selle esimese keelenõuande sisse kirjapanija. Ja siin on nüüd ilma Tiina Leemetsata küll, aga pilt, mis on tehtud selle aasta augustis, kui me pidasime siis seda õiget keelenõuande sünnipäeva. Aga meie tulevikust on sul võimalus rääkida veel Tõnu Tenderiga. Ja ma pean ütlema seda, et eks meiegi suundume rohkem elektrooniliste nõuannete poole, et püüame neid nõuandeid võimalikult palju panna välja internete, nii et inimesed saaksid ise neid nõuandeid endale otsida. Aga alati jääb ikkagi võimalus, nagu ka Tiiu Eretiga jutuks, et otsida nõu ka inimeselt keelenõuandelt ja need asjad läbi arutada. Nii ta on. Aitäh, Peeter! Kutsume siia Maire, kes räägib siis, sõna otseses mõttes meie praegusest ja tulevikust ka, et sul on plaanis rääkida õigekeelsust käsiraamatust, mida me kõik koostame ja ka 2018. aasta õssist, eks ole, et mis peaks siis ilmuma Eesti Vabariigi juubeliaastal. Ja mis veel tähtsam, õssi enda juubeliaastal, sest sellel aastal saab õssi ise 100-aastaseks. Nii et õssil endal on suur tähtpäev. Sellepärast ta ilmubki nüüd hästi väikese vahega, et muidu on õsside vahe niimoodi 7 aastat või veel pikem, aga nüüd see juubeli tõttu on see vahe väikem. Ma ei tea, kas ma nüüd õssist jõuangi rääkida, aga ma räägin rohkem sellest õigekeelsus käsiraamatust, mis on meie üks uus projekt. Ja see on nüüd ka, võib öelda, natuke õssi lisa. Ongi esimene küsimus, et kellele ja kuidas me seda teeme. Ta on mõeldud õigekeelsus sõnaraamat ehk õssi paariliseks. Ja et miks õss paarilist vajab? Vajalooline põhjus, varasemad õssid on olnud õigekirja lisaga kuni 76. aastani. Aga siis vahepeal kadusid need ära, selle õigekirja lisa asemel kasutasime Eesti ortograafiat ja Eesti keele käsiraamatut. Aga siiski võib-olla võiks õssil see lisa olla. Ja nüüd on meil selline plaan luua selline õigekirjus käsiraamat, mis siis seoks üheks tervikuks sõnaraamatu reeglid ja siis võib-olla veel keele soovitusi. Ja ta on veebi käsiraamat, me teeme teda veebi tarkvara põhjal. Wikipedia tarkvara kasutame ja siis on meil ka lootus, et me siis tulevikus saame ta linkide kaudu siduda õssiga niimoodi ühte teist pidi. Eks näis. Ja millest ta koosneb? Tema põhiosa on õigekirja reeglid. Ja võib ju küsida, et miks on vaja jälle neid reeglid, et meil on ju olemas ju hea Eesti ortograafia. Aga see praegu kehtiv Eesti ortograafia on koostatud 20 aastat tagasi. Nii et see on ikka päris pikk aeg ja on selge, et reeglid vajavad natuke ülevaatamist ja näited värskendamist, et iga päev toob ju keelenõu meile uusi värskeid näiteid. Nagu ka Tiiu Erelt enne rääkis, et ikka neid tuleb reeglitesse sisse kirjutada ja seda püüame ka meie teha. Ja teiseks, et see on ka meile endale arendav, et me, kui me asju uurime, siis valmivad uued põhjalikud kirjutised mitmesugustel teematel. Ja veel üks tähtis asi, et seda valmivat käsiraamatut me tahame ka arutada emakeele seltsi keele toimkonnas, et oleks ka siis sellise autoriteetse komisjoni ka kooskõlastatud ja läbi arutatud need asjad. Siis õigekeele reeglid on selle käsiraamatu tuum, aga peale selle on siis veel keelenõuandeid ja avaldame ka keelekorralduse allikmaterjale lisaks. Õigekirja reeglid artikli ülesehituses on 3 põhilist osa. Kõigepealt on lühike sissejuhatus nagu Wikipedias tavaks, aga siis on reegli põhiosa ehk tuum. Siis selle järel võib tulla ülevaade reegli kujunemisest. Et seda me anname juhul, kui see on just tähtis tänapäeval selle reegli rakendamise seisukohalt, et mitte tingimata alati. Aga mõne reegli rakendamiseks on hea teada, kuidas see reegel on kujunenud. Ja siis anname sellist lisamaterjali, et see on just see, mida see igapäevane keelenõu töö meile toob, et on palju selliseid
finesse või pisiasju, mida reegli kohta küsitakse, mis ajaks põhireegli liiga keeruliseks, aga mida on hea kuskil esitada ja tuleks kuskilt võtta. Näitan ka ekraanipilt artikli ülesehitusest, üsna Wikipedia sarnane, siin on nüüd jutumärkide artikkel. On algul näha põhireegel, millal panna jutumärgid, millal mitte panna, siis veel lisaks jutumärkide kohta, reegli ajalugu, jutumärkide kuju, mis on üks teema, mis inimesi väga huvitab, kirjandus ja viited. Ja võrgus on ka see hea asi, et saab kraami varjule panna või esile tuua, nagu siin on näha reegli ajalugu, mida võib panna varjule, aga võib ka siis esile kuvada, kes tahab seda lugeda, nii et sellised lisavõimalused. Ja siis nüüd see linkimine, et on meie soov, et me saaksime vastastiku linkidest. Vahel on sõnaraamatu vorm on ju napp ja seal ei anna kõike seletada, aga on hea, kui näiteks mingi sellise keerulise koha juures saab linkida käsiraamatusse. Või vastupidi, siin on nüüd üks näide, isiku nime, täna nii palju nime teemast juttu, jälle nime teema, et kui on isiku nimel juhuslik täiend, et kuidas seda siis nimega kirjutada, et kuidas kirjutada lemmik, Barbi, Liba, Putin või Hiid Ansip. Need on just sellised täiendid, mis oma vormi pärast tuleb kirjutada kokku, et lemmik ja liba ja hiid ei saa niimoodi lahku jääda. Ja nüüd, kui on siis käsiraamatu ortograafiosas näide hiid Ansip, siis siit saaks linkida õssi artiklisse hiid, see on see alumine hiid, kus on siis näha, et see tähenduses väga suur hiiglaslik tuleb kirjutada kokku, et selline vormiline põhjus. Ja lõpuks, kes ja kuidas tegijad, kes me seda koostame, tähtaeg on meil siis sama, mis õss, 2018 peab see käsiremat valmima ja rahaga toetab meid programm Eesti keel ja kultuurimälu. Ja, palju jõudu meile. Seda läheb meil tarvis. Ja. Aga sa jõuaksid võib-olla rääkida mõne sõnaga veel uuest õssist või kuidas sa tunned? Mis on juba selline asja, et on meil juba niimoodi järje peal ja mis me taga teeme, et kindlasti me lisame sinna uusi sõnu, mis on vähepeal keelde tulnud, aga neid võib-olla väga palju ei tule, sest see aeg on lühem, et noh, 5 aastaga ei jõua tulla nii palju uusi sõnu kui 7. Siis on meil üks selline jälle soov unelm, et saaksime ka õssi morfoloogiat korraldada niimoodi, et väikese klõpsuga saaks õssi kasutaja kätte näiteks selle konkreetse sõna, kas nüüd kõik vormid või mingid põhi- või peavormid. Et praegu on nii, et ta saab vaadata tüüpsõna ja siis sealt on need tüüpsõna põhivormid, aga sellest tundub, et jääb väheks, et ikkagi oleks võib-olla hea, kui saaks just konkreetselt selle küsitud sõnavormid. See on hea plaan. Arvan, et selle võiks kuidagi proovida. Et loodame, et ikkagi meil see õnnestub. Jah, proovitud. Jah, sest see on see, mille järele ilmselt tuntakse vajadust. Sest nüüd, kui kõss on tüüpe vähem, tüüpsõnu vähem, siis seda targem peab kasutaja ise olema. Just. Aga aitäh sulle. Ja kutsume siia Tiina. Tiina Paet, kes räägib meile päris põnevast projektist, mis on seotud võõrsõnade leksikoniga. Ja võõrsõnade leksikon paperversioon on tal siis kaasas. Ja jutt käib siis sellest võõrsõnade leksikonist, mis ilmus 2012. aastal. Ja 2013 läks ta meil veebi. Ja on nüüd ka EKI, mitte nüüd, vaid on kogu aeg olnud EKI kodulehel ilusti kätte saadav ja on, nagu kuulda on, seda kasutatakse palju, aga räägi nüüd selle täiustamise ja ilusamaks ja paremaks tegemise plaanidest. Tere, hilis õhtust siis ka minu poolt. Olen võõrsõnade leksikoni toimetaja Tiina Paet ja nagu Tuuli rääkis, siis on Eesti Keele Instituudi kodulehel aadressil EKI.ee küll ainult aasta aega saadaval veebiversioon meie paperleksikonist. Siis ma läksin küll natuke metsama jutuga. Sellest ei ole midagi. Võib-olla on tõesti tundub, et on juba väga kaua meil. Mulle tundub tõesti. See on siis tasuta kasutamiseks väljas ja koosneb 36 000 märksõnast.
kui sa nüüd küsid, et mis meil on plaanis leksikoni arenduseks teha, siis keel ju muutub ja areneb kogu aeg ja nii tuleb ka meil leksikoni pidevalt täiendada ja parandada. Ja kui pabersõnastiku suurim muudatus võrreldes eelmiste trükkidega oli käänamise pööramise info lisamine, siis veebiversiooni kõige viimane arendus puudutab just tsitaatsõnu. Nimelt lisame me tsitaatsõnadele hääldused, mida leksikoni kasutaja siis kuulata saab. Nii et võib öelda, et kui seni sai võõrsõnade leksikoni vaadata, siis nüüd saab seda ka kuulata. Aga tuletame igaks juhuks siis meelde, mis on tsitaatsõnad. Kui me jagame sõnu selle järgi, kui võõrad nad meie keeles on, siis on olemas esiteks muidugi oma sõnad, teiseks on siis võõrsõnad, millel enamasti on kirjapildis võõraid struktuurijooni. Ja kolmandaks ongi tsitaatsõnad, mis on võõrkeelest otse, mugandamata kujul eestikeelsesse teksti võetud sõnad. Ja leksikoni helindamise töö praegu alles käib täie hooga ja lõpule peaks jõudma see praegu selle aasta lõpus, aga esimesed salvestatud hääldused on leibi leksikoni juba ilmunud. Otsime siis mõne sõna. Loodan, et see pilt on praegu ekraanil nähtav ka. Ja kuulame mõnda. Kirjutame siia aja kokkuhoiu mõttes. Niimoodi. Leksikon leiab selle ülesse. Kandilis nurksulgudes on esitatud muidugi ka tähtähelt hääldus. Ja nüüd on siia lisandunud selline noodimärk. Kui me läheme siia peale kursoriga, siis saab kuulama. Déjà vu. Kuulame ükskord veel. Déjà vu. Aha, see oli siis selline prantsuskeelne sõna, déjà vu. Mina muidugi tean vastust, aga räägi rahvale ka, et kus sa selle prantslase siis leidsid? Seda ma prantslaste ei leidnudki. Leidsime hoopis, et neid sõnu peaksid hääldama inimesed, kelle emakeel on eesti keel, aga nad oskavad vastavad võõrkeelt siis väga hästi. Ja kuulame. Tegelikult ta peaks leidma. Nii et kõik, kes neid sõnu hääldavad, on eestlased. Need on tegelikult eestlased. Niimoodi, et tegelikult... Femme fatale. Femme fatale. Petsab ära küll. Et tegelikult peaks iga leksikoni kasutaja suutma siis järele hääldada. Kuulame. Femme fatale. Neid sõnu. Vaatame veel mõnd sõna, mille kohta olen tähele pannud, et seda hästi hääldada. Grand Prix. Grand Prix. Ja. Aga räägime natuke arvudest ka, kui palju neid tsitaatsõnu siis on. Võõrsõnade leksikonis on umbes 3650 tsitaatsõna ja nad pärinevad rohkem kui 20 keelest. Ja kõige rohkem tsitaatsõnu on muidugi arusaadavalt ladina päritolu. Järgmisena on inglise, prantsuse, itaalia, mida iga üht on umbes 500 sõna. Aga on ka selliseid keeli, kust on ainult üks või kaks sõna. Need keeled on näiteks hindi, korea, vietnami. Ja üldiselt on tsitaatsõnade hääldusest vähe räägitud ja kirjutatud eesti keele grammatikates. Ainult eesti keele käsiraamatus öeldakse ühes kohas, et tsitaatsõnu tuleb hääldada originaali lähedaselt, ehk siis nii, nagu selles keeles, millest nad tulevad. Tuletame siis igaks juhuks meelde ka, kuidas tsitaatsõnu kirjutatakse. Et kirjutatakse samuti nii, nagu selles keeles, kus nad tulevad. Ja pannakse muust tekstist eristamiseks kursiivi. Neid käänatakse ülakomaga ja eesti käände lõppu kirjutame püstkirjad.
Võõrsõnade leksikoni tegijatel on ka võimalik jälgida, mis sõnu ja kui palju leksikonist on otsitud. Ja tuleb öelda, et tsitaat sõnu otsitakse üsna tihti. Ja kõige sagedamini just toidu ning joogiga seotud sõnu. Kuulame veel mõnda hääldust, mis on juba jõudnud leksikoni. Baguette. Baguette. Jälle prantsuse sõna. Aga kuuleme mõnda itaalia. Caffè latte. Mõnda itaalia päritolu sõna. Caffè latte. Caffè latte, jah. Ja veel üks sõna, mis on küll prantsuse keelest, aga mille hääldusega on ka palju segadust üldiselt. Croissant. Aha. Croissant. Niimoodi peaks selle sõna hääldama ikkagi prantsuse päraselt, et ei või küsida poest lihtsalt croissanti. No, kuidas seda öelda? Võid küll. Võin ikkaks. Aga kui reeglist lähtuda, siis sa peaksid küsima, kas nii nagu siin õpetatakse või alati on sul võimalus küsida lihtsalt sarvesaia. See on muidugi kõige parem võimalus. Ja ma tahaksin öelda, et keelenõu küsijad on ka enda teadmata osalenud võõrsõnade leksikoni koostamises ja toimetamises. Et just nii mõnigi sõna ja ka tähendus on saanud leksikoni keelenõu andmebaasi põhjal. Nii et aitäh kõigile küsijatele, keda on huvitanud võõrsõnad. Ja ma saan õigesti aru, et päris kõik keeled veel ei ole võõrsõnade leksikoni jõudnud, aga hoidke siis kätt pulsil ja nad ilmuvad sinna hiljemalt selle aasta lõpuks, eks ole? Aasta lõpuks peaksid kõik olemas olema. Nii et ma soovin kõigile head võõrsõnade leksikoni kuulamist. Aitäh, Tiina! Me teeme siin nüüd jälle üksid vangerdusi. Kutsume keele nõu vaatma sidema ära. Ja meiega rääkima võiksid tulla meie eurokeele hooldajad. Poole istus meil siis Katri Kasemets ja tema vasakul käel istub Katri Hallik. Tere! Meie eurotüdrukud, nagu me teid kutsume. Et plaan on rääkida siis selgest keelest ja eurokeele hooldest. Kuulame. Tere õhtust! Eks õige kirja kõrval on kindlasti väga tähtis ka see, et sõnum, mida me üritame edasi anda, oleks aru saadav, et meist aru saadaks. Eks siis keeleline selgus. Et infot teadagi on meie ümber väga palju ja vahel võib olla üsna keeruline endale vajaliku teavet üles leida. Näiteks kui te vaatate seda pilti, siis kui palju läheb teile aega, sellest viitade rägastikust leida üles õige suund Friedhofi. Ja mina seda pitti ka üks ei näe, aga kõik vaatajad võivad nüüd oma ette nuputada. Või siis info paljususes tekib meil segadus, et me ei tea enam, kuidas tegutseda ja või kas me üldse peaksime tegutsema. Kindlasti sama keeruline on olukord, kui infot üldse ei ole, kui meile mitte midagi teada ei anta. Aga meid ümbritsevad ju ka targad ja aga tihti peale arusaamatud ja vahel naljakadki fraasid ja sõnad, mis tulevad meie keelde tihti tõlke kaudu ja toortõlgetena, mida teile näiteks võiks öelda sellised termid nagu institutsionaalne tervis või tervise õiglusvärasus või kuidas müüa lühikeseks või mida tähendab meur
kõlavad kindlasti uhkelt. Need on jah sellised asjad, millest saavad aru end asjasse pühendatud inimesed. Salakeel. Salakeel just nimelt. Aga ühiskond toimib ju nii, et kuidagi peavad meie omavahelised suhted ja ärilised suhted ja muud suhted olema korraldatud. Seda teevad ju teadagi seadused. Võtame näiteks võlaõigusseaduse ja vaatame paragrafi 16. Esimeses punktis on seal öeldud, et pakkumus on lepingu sõlmimise ettepanek. Teine punkt aga lükkab selle ümber ja ütleb, et pakkumus ei ole lepingu sõlmimise ettepanek. Ja siis järgneb pikk kirjeldus, miks ta seda ei ole. Loen ja loen ja selgemaks ei saa. Tõepoolest võib küsida, et kellele neid seadusi ikkagi kirjutatakse. Võib-olla juristidele. Ja advokaatidele ja prokuröridele. Või loeme näiteks sellist lauset. Tõusev mobiilsus on langenud eelkõige madalamate valgekaede ja tööliste seas, kahanenud on langev mobiilsus kõrgematelt positsioonidelt. See lause pärineb Eesti inimarengu aruandest. Mulle tundub, et see on pigem lahingu aruanne. Euroopa Liidu kodanikena võiksime me teada kindlasti ka, millised on meie põhivabadused ja õigused. Ja teinekord kuluks ära lapata ka Euroopa Liidu seadusi. Siin nüüd üks näide neljarealisest lausest, kus on ühest põhivabadusest räägitud. Aga selle sama mõtte, selle sama lause võib kokku võtta kahes reas ja öelda lihtsalt nii, et Euroopa Liidu kodanikel on vabadus elada, töötada või õppida, mis tahes Euroopa Liidu riigis. Ja asi ongi selge. Ja tõepoolest, kogu info on öeldud. Vahel me saame ametiasutustelt kirju, aga tihti peale me ei saa aru, mida meile öelda tahetakse. Me lihtsalt upume sinna paragrahvide rägastiku ära. Selle lause siin üritasin selle lauset natuke korrastada ja lugesin sellest lausest välja, et kiri tunnistatakse piiratud juurdepääsuga teateks kahel juhul. Ja siia alla võib siis lisa lugemiseks panna ka seadused ja vastavad paragrahvid. Nüüd ei ole üldsegi mitte võimatu sellest ka inimkeelne lause teha. Aga kuidas siis peaks infot korrastama, millised on meie võimalused, millest peaks lähtuma? Et alustada võikski ehk sellest, et uurida, millised on selge keele põhimõtted ja kuidas neid rakendada. Mis asi see selge infosõnum õigepoolest siis on? Et see on eelkõige selline sõnum, mis on loodud kasutaja vajadustest lähtudes. Ja käibel on ka väga hea selge infoedastuse määratlus, mis ütleb, et infoedastus on selge juhul, kui seda vastuvõtvad inimesed leiavad selle info, mida nad vajavad. Nad saavad sellest aru ja nad oskavad ka selle põhjal tegutseda. Kolm aastat tagasi asutasime Eesti Keele Instituudis selge sõnumi auhinna võistluse. Ja selle kolme aastaga võib öelda, on selge keele kogukond jõudselt kasvanud. Ehk siis sellel aastal esitati võistlusele juba ligi 140 tööd. Esitajate hulgas oli nii riigiasutusi, üllatavalt palju isegi, kui ka eraettevõtteid. Ja meie jaoks on see märk sellest, et need, kes sõnumeid koostavad, tegelikult tahaksid, et neist aru saadaks ja et need sõnumid kohale jõuaksid. Ja põhivõitjad kolmel aastal on olnud näiteks Maksu- ja Tolliamet oma viimaste aastate uuendustega, siis Riigimetsa Majandamise Keskus ja Tervisarengu Instituut oma väga selgete kindla sihtmärgiga kampaaniatega. Ja nendele asutustele, kes on juba ise
asunud oma infoedastust selgemaks muutma kui ka kõigile teistele, kes ehk selle nimel jõudnud ei ole, aga kes ka seda oluliseks peavad, nendele oleme loonud selge keele koolituse. Ja selle koolitusega sooviksime siis neid inimesi julgustada ja neid aidata, oma dokumente selgemaks ja keeleliselt paremaks tegema ja neid koostama kliendi vajadustest lähtuvalt. Et kell on tahtmist ja huvi meie tegemiste kohta täpsemalt ja lähemalt teada saada, siis võib vaadata meie kodulehti eurokeelehoole.eki.ee või selgesõnum.ee ning tutvuda meie tegemistega ka Facebookis. Aitäh kuulemast! Aitäh! Kuidas muidu niisugune tunne on, et kas riigiteatajaga on ka juba mingi väike õhkõrn riigiteataja koostajatega, seaduste kirjutajatega on ka mingi õhkõrn side tekkinud või seisate ikka veel seljad vastamisi? Et kui siin on hea tuua seaduse näiteid, et seadused on päris arusaamatust keeles kirjutatud sageli. Eks on nii häid kui halbu näiteid. Mõni seadus on ju ka päris hästi kirjutatud ja mõnda küllab tuuakse palju ka selles negatiivses võtmes näiteks nagu vaene võlaõigusseadus. Mm-hmm. Aga jah, et eks meie tegevus ongi selleks ju mõeldud, et see sõnum jõuaks ühiskonna erinevatesse kihtidesse, jõuaks ka seaduse koostajateni, jõuaks tavaametnikeni, kõigi nendeni, kes peavad kuidagi infot vahendama, infot edastama. Et see on, ma arvan, see on meie kõigi huvides, et meie omavaheline kommunikatsioon oleks nii arusaadav ja nii loomulik kui võimalik. Jah, et keel võiks olla nii selge kui ka õige või vastupidi, nii õige kui ka selge. Et tore, et me siin seda koostud teeme. Jah, ma saan küll. Aitäh teile! Nüüd ma palun siia viimaseks veerandtunniks Peetri. Ja Peetriga koos Tõnu Tenderi. Öö või õhtu ei oleks täiuslik, kui me ei räägiks ka instituudi muudest tegemistest ja töödest. Et instituudi direktor Tõnu Tender. Tere õhtust. Tere õhtust. Või tere ööst. Kuidas me peaksime õigesti ütlema? Ma just mõtlesin, et kui keelenõuandel öö lõpeb, siis ma ütlen head õhtut. Aga et keelenõuand on vaid üks avalike teenuses, mida Eesti Keele Instituut pakub ja äkki räägiksid paari sõnaga seda, et milline on Eesti Keele Instituudi üldine staatus Eestis ja mille poolest tema ülesanded erinevad näiteks või tööd erinevad näiteks kõrgkoolides tehtavast Eesti Keele uurimisest ka? Täna on raske küsimus eest. Ma alustan, kui lubatakse vormilisest või sisu poolest, milliseid ülesandeid millise ülesandete täitmisega me tegeleme, millised hüvesid pakkume, sest eesti keel on ikkagi hüve. Kasutada oma emakeelt, eesti keelt on tõesti suur hüve. See sama keelenõu on väga oluline. On see siis telefoni teel, on see e-kirjade teel. Teine asi, ma vaatan neid riiuleid siin, sõnaraamatud. See on ju keele vara. Termine on öeldud, et korpused on, et need kuluvad korpust olka. Üks väga oluline tegevus on meie sõnaraamatud. On need siis ükskeelsed sõnaraamatud, eestikeelsed sõnaraamatud. Näiteks siin on võõrsõnade leksikon või eesti keele seletav sõnaraamat. Eesti õigekeelsus sõnaraamat. Näiteks kui selle puhul peatud eesti keele õigekeelsus sõnaraamatu puhul, siis see viimane
iga viimane õigekeelus sõnaraamat kehtestab eesti keele kirjakeele normi. See on ju eesti keele ülesanne. Või lisaks ka veel kakskeelsed sõnaraamatud, mis on väga oluline. Eesti-Vene või Vene-Eesti sõnaraamatud, Soome-Eesti sõnaraamatud või koostatav. Lähenemas on nii Soome Vabariigi 100. Sünnipäev kui Eesti Vabariigi sünnipäev, suur Eesti-Soome sõnaraamat ja nii edasi edasi. Need tegevus on ääretult olulised, sest meie keelevaramid ja sõnaraamatud kasutavad ju ka koolid, õpilased. See on tugi sellele. Ülikoolid tõesti, neil on pädevus kindlasti ka soovi korral koostada ise sõnaraamatuid, aga selleks nad kasutavad jällegi Eesti Keele Instituudi abi, näiteks meie koostatud, meie ekspertide koostatud ja arendatavad sõnaraamatute koostamise keskkonda, mis on lühidalt siis terminoloogiliselt eeleks. Äärmiselt oluline ja oluline vara. Kindlasti me peame mainima ka üleriigilise terminoloogiade koordineerimist. Ülikoolis kindlasti tegeleks terminoloogia arendamisega nii edasi, erinevates ministeeriumides nii edasi, aga koordineerija on Eesti Keele Instituut. Oluline on kindlasti ka teenused erivajadustega inimestele, vaegkuuljatele või vaegnägijatele. Viipekeel, Eesti viipekeel on samuti keeleseadusega nimetatud kui ametlik, Eestis ametlik keel. Ka selle arendamise kaasaitamisega tegeleb Eesti Keele Instituut. Ja nii edasi. Aga et kui nüüd rääkida sest tasuta teenustest, mida Eesti Keele Instituut pakub, eks ole, et võib ju öelda, et lisaks keelenõuandele on meil ka hästi välja arendatud avalik teenustulka kuulub ka sõnaraamatud tasuta kättesaadavus, et kui nüüd natuke ajalast tagasi minna, siis kui õigekeelsus sõnaraamat ilmus 99. aastal, siis ta kohe ei saanud tasuta kättesaadavaks. Aga läks mõni aeg mööda ja pärast seda on nagu kõik sõnaraamatud, mis Eesti Keele Instituudis ilmuvad, põhimõtteliselt mingi aja jooksul muutunud siis avalikult ja tasuta kättesaadavaks võrgu kaudu. Väga õige täpsustus, aitäh. See on tõsi. See on need sõnaraamatud, mis on Eesti riigi toel koostatud, on ka meie ühisvara ja tõesti vabalt kättesaadavad, mitte kohe, võib-olla tõesti, aga üsna varsti tehakse nad kättesaadavaks, nad arendatavad sõnaraamatud. Et see tundub nagu minu jaoks isegi Eesti riigi vaikimisi poliitika olevat, et kõik maksumaks ja rahaga tehtud asjad tulevad tasuta, et nii palju kui seda muidugi võimalik on anda. Eesti keele sõnaraamatud ei ole ainus teema, et kui vaatame kas või teisi riigiasutusi, kui palju tasuta asju antakse kätte arhiivi keskkonnas või siis maa-ameti kaartide osas, et see on üldine tendents ja Eesti keele instituut ei jää sellest maha, et võrreldes näiteks Soome kolleegidega seal see Soome sõnaraamat muutus tasuta kättesaadavaks alles mõni aasta tagasi. See on jälle õige täpne märkus. Sa nimetasid, et vaikimisi poliitika, et isenesest on teatud programmides, riiklikes, Eesti riiklikes programmides kõigi ka öeldud, et riigi eraldatud raha eest arendatavad tulemid peavad olema siis tasuta kätte saadavad ja sellest on siis Eesti Keele Instituut ka vastutanud, et riigi viis raha eest tehtavad tööd, tulemused on kõigele kättesaadavad. Ja see on mingis mõttes riigi keelevara. See on riigi keelevara. Ja traditsioon on see ikkagi, et riik ise küll panustab, hooldab, aga ta ei anna seda nüüd kuhugi täiesti käest ära. Selles mõttes, et nii on kõige selgem, läbipaistvam ja ka odavam siiski riigi keelevarast hoolt kanda. Aga nagu tuleb vist öelda, et ta annab tasuta küll või tasuta litsentsi kasutamiseks edasi arendamistöödeks. Näiteks kui keegi tahab teha mobiili appi sõnaraamatu põhjal, siis see on võimalik. Võimalteliselt Eesti Keele Instituut ise app ei tee, aga võib anda litsentsi selle, et selle teeks eraettevõtte. Kahtlemata siin näide, nüüd paari-kolme nädala tagune näide, kuidas siis eraettevõtte Elisa, mis pakub oma klientidele kuulamisraamatuid kasutas meie kõnetehnoloogide, kõneuurijate töö tulemusi ja siis kõneraamat kõnesinteesi kasutati, nii et tekst
meie kõnesüntesaator loeb siis kirjutatud teksti nendele kuulajatele ette, teenuse rakendajatele. Ja kui juba kõnesünteesist tuli, siis ilmselt tuleks seda mainida, et meie rakenduslike ja teaduslike teemade alla kuulub siis kõnesünteesimine. Seda kasutatakse väga paljudes rakendustes, näiteks subtiitrite tegemisel, subtiitrite ettelugemisel ja helindamisel. Ja inimene saab laste ajalehte endale ette lugeda selle süntees häälega ja nüüd edasi, et see teenus on kõik olemas. See teenus on tõesti olemas, et kõik ei teagi, aga kindlasti erivajadust inimesed teavad, et tõesti on, et need subtiitrid on võimalik helindada, aga inimesed, kes sõidavad autos, väga mugav on näiteks, et ei ole võimalik lugeda, aga võimalik kasutada seda rakendust või äppi ja lasta need uudised ette lugeda endale autos või rongis neid. Aga kui rääkida paari sõnaga ka meie uurimisteemadest, ehk siis meil on põhjalikud murdekogud ja me tegeleme ka keele ajaloo uurimisega. Kas siin võiks tekkida küsimus ka, et me midagi just kui dubleerime? Esmalt paar sõna dubleerimisest, et kindlasti on leitud see teema üle nüüd diskuteeritud mitu aastat juba, et õppetöös ei ole dubleerimine õigustatud. Mis puudutab nüüd rahvusteadus ja üldse teadus, siis teaduses ikkagi kohati dubleerimine tagab ka diskussiooni või arutelu, aga rahvusteadus on kohati niinimetud dubleerimine lausa hädavajalik. Meil otsesest ikkagi dubleerimist ülikoolidega ei ole. On võib-olla mõneti sarnaseid tegevusi, aga mitte ikka 100% kattu, vaid näiteks kas või siis vanakirjakeele alased tegevused näiteks. Või ka see nimetatud murdealane tegevus Tartu Ülikool, kus on ka eesti keele ja murrete professor tihedat koostööd teeme ikkagi ka näiteks teatud piirkonna sõnaraamatute koostamisel. Näiteks kihnusõnaraamat. Kihnusõnaraamat on nüüd lõpetamisel tõesti. Kas nüüd küsitakse ka, kas nüüd murdesõnaraamatuid on vaja? No näiteks ka rahvaloendus, viimane rahvaloendus näitas, et paikondliku keele vastu tuntakse huvi, need on kohaliku tunnetuse identiteedi puhul väga olulised ja oma juurte otsimised on kahtlemata hädavajalik tegevus. Mõni töö võtab palju aega. Murdesõnaraamatu koostamisega on tegeldud, oskate mitte täpsustada, kas juba esimese iseseisvuse ajal, kogumine toimus muidugi esimese iseseisvuse ajal koostamine. 20. aastatel, nii-öelda teaduslik murde kogumine, nii ka kohanimede kogumine. 100 aastat. Sisuliselt 100 aastat saab varsti täis sellest ajast, jah. Ja murdesõnaraamatu, suure murdesõnaraamatuga on jõutud üle poole veidi, ütleme poole peal enam vähem niimoodi ollakse. Või sel aastal enne suve tutvustasime ka kohanime raamatut. Nüüd kui kogumisest rääkida, ka see algus oli, kogumise teaduslik algus oli küll ka esimese iseseisvuse ajal, aga kohustamine võttis kõikigi palju aega. Ja no tulebki vist mainida meie suurt murdekartoteeki ja kohanimekogu ja mitmesuguseid muid kartoteeke, nagu sedel, kirjakeele sedel kartoteek ja terminoloogia koond kartoteek ja kui ma enda õigesti mäletan, siis üldarv oli 10 miljonit sedelit. Ma võin eksida. Aga ma loodan, et ei eksi. Mitte ühe miljard. Suurte arvudega võib eksida. Või kui tohib täiendada veel, inimesed tunnevad kindlasti huvi oma juurte vastu, nimede vastu, nii kohanimede kui ka isikunimede vastu. Ja ehk sa ise tahad mõne sõnaga kõnelda tööst, mis on nüüd küll algusjärgus, see on nüüd perekonnanimede. See on meil nii algusjärgus, et sellest ei julge palju rääkida, aga tõepoolest perekonna nime raamat on meie järgmine suur projekt, mida Eesti nimede teemal teeme. Aga tules sõnaraamatud juurde tagasi, et on tõstatatud ka küsimus selle kohta, et kas sõnaraamatud ei võiks, ma võibolla arvan siit välja fundamentaalselt akadeemiliselt keelesõnaraamatud, et kas sõnaraamatud ei võiks teha ka erakirjastused, et nagu ma aru saan, praktika pigem näitab seda, et sõnaraamatud ei ole rentaabel töö Eestis.
Siin on erinevad näiteid. Ütleme, suure kõneleskonnaga keelte puhul on, tasub kindlasti neid erakirjastustel või ka ülikoolidel välja anda. Näiteks siin keelespetsialistid, kes on keskendunud ka majandusele, no näiteks François Grain näiteks on väitnud ka seda, et Suurbritannia üks eksportartikkel naftasaaduste kõrval või ees on just ingliskeel ja sellega seotud tooted. Siin on mõeldud sõnaraamatud, keelekursused ja nii edasi. Kahtlemata suure kõneleskonna keelte puhul see annab palju villa ja kasu. Aga väiksema kõneleskonnaga keelte puhul see kindlasti nii ei toimi. Isegi meist suuremad rahvad, siin põhjanaabrid näiteks, võtame soomlased, ka seal sisuliselt on olemas vaid üks kirjastus, mis tegeleb nüüd ka osasid ikkagi riigi abiga, tegeleb ikkagi sõnaraamatute arendamise ja väljaandmisega. Mõne üksiku sõnaraamatu võib kindlasti välja anda ka tulemuslikult, no tõesti mõne kakskeelse sõnaraamatu, kus üks keel on suure kõneleskonna keel. Seda võib nii olla, aga et nüüd majanduslikku suurt kasu saada sellest, selles ma kahtlen väga. Nii et siis on ikkagi riik võib olla üks tellija, kes võib olla mingitel juhtudel näeb vajadust, et on nagu see Eesti-Soome sõnaraamat, kus see ju riik, Eesti ja Soome riik toetavad seda tööd. Et näeb vajadust sellise sõnaraamatu järele, mis ei oleks eraettevõte, mis on ilmselt võimalik. Ja vahepeal tõesti, no mõne keele puhul rääkida, et võib öelda, et mõne keele vastu tundakse hooajati suuremat huvi. No soome keele vastu on hooajati tuntud suuremat huvi, aga pikemas plaanis ikkagi see majandusliku kasu ei anna. Aga et me aega ka patsa saame, siis ma küsin seda, et üks haridus- ja teadusministerid on öelnud, et Eesti keele instituut ei ole väga nähtav olnud. Et mida nüüd Eesti keele instituut on teinud selleks, et oma nähtavus suurendada? Et võib-olla sa mainid mõned ettevõtmised ära, nagu keeleklipid või siis mingid muud ettevõtmised. No kindlasti nähtavus sõltub ka sellest kõneleja enda huvidest. Me huvid on niivõrd suured ja maailm on niivõrd avatud, et selge, et sa võid vaadata võimalustest mööda. Aga Eesti keele instituut on püüdnud viimasel ajal siiski enam tutvustada oma tegemisi heade koostööpartnerite abil. Me oleme nüüd kas või see tänane ettevõtmine Postimehe abiga või ka näiteks Eesti rahvusringhäälinguga, kus me oleme tutvustanud ka Eesti keele instituudi tegemisi. Me oleme Postimehes, ma nimetasin tänast ettevõtmist, aga Postimehe abiga oleme tutvustanud ka neid erinevaid valdkondi, millega Eesti keele instituut tegeleb. Nii et iga nädal on ka siis väikene rubriik või veerg Eesti keele instituudi tegemistest. Keelekool. Keelekool on see rubriik, jah. Võib-olla, kas ma unustasin midagi ära, võib-olla täiendate mind. Kuidas sa vaatad Eesti keele instituudi tulevikku? Mina usun Eestisse ja ma usun ka siiski Eesti keele tulevikku ja Eesti keele instituudi tulevikku. Nii, suur tänu sulle. Aitäh. Ja sellega kallid keelehuvilised meie veebiülekanne Eesti keele instituudi keelenõuanded vast hakkab lõppema. Ma loodan, et teil oli huvitav vaadata, kuidas meie töö käib. Teie kõnesid oli kuigi palju. Me loodame teilt ikka tagasisidet saada ka edaspidi ja kui hästi läheb, siis võib-olla kunagi kordame seda üritust uuesti. Et suur tänu teile ja kuna keelenõuande öö on lõppenud, siis soovingi nagu lubatud head õhtut. Et sa ei laula.